Тулыһынса һинең менән килешәм, Марион. Һин минең менән инде 7 ел гына тулыһынса килешәһең, Жорж. Ә боларҙы үҙгәртеү өсөн һин нимә эшләнең? Бер ни ҙә. Һинең менән тулыһынса килешәм, Марион. Ләкин һин дә мине аңла. Әлегә минең кризис, юк, үҙем менән түгел, ә эш буйынса. Күсмәй торған мөлкәт. Ул кризисың инде 5 йылға була, Жорж. Әйе, әмма ләкин хәҙер бөтөнләй башҡаса буласаҡ. Сөнки әлеге мәлдә мин бик майлы халыя эләктерергә торам. Күҙ алдыңа килде. Вильфран-сюр-Мер. О, бына бит дигән ҙур йорт. Югославтар ремонт эшләп бирәсәктәр. Буяштырып, тыйпаштырып алһалар һәм бына бит дигән могжиза туасаҡ. Ә һуңынан инде мин уны беренсе осраған ахмаҡҡа осорам. Кредит Леона банкына йә Ган агентствоһына. Һәм 5 миллионды кеҫәмә һалып ҡуям. Миңә насар ни, Марион? Эйе, ләкин унда минең ни ҡыҙылышым? Ну, әлбиттә. Беҙ бит был ваҡлыҡтарҙан юғарыраҡ торабыҙ. Береника һымаҡ. Бошмаҡ һәм буй итмәҫлек. Император Тит яһүд илен баҫып алғас, Берениканы Римгә алып ҡайта. Һәм уға өйләнергә вәғәҙә бирә. Ә Береника үҙенә ғашиҡ булып йөрөгән Титтың дуҫына Сирия батшаһы Антиохҡа барғанда өйләнә. Антиох инде ул хәлде Жорж, туҡта. Үҙеңдең Тит, Береника Антиохтарың менән. Һин бына беҙгә ҡара, нисек беҙ йәшәйбеҙ. Был тормошмо ни? Беҙ бит бер-беребеҙҙе хатта күрмәйбеҙ ҙә, Жорж. Тик һаумы һәм хуш бул. Бына, мәҫәлән, бөгөн һин сәфәрҙән ҡайттың. Ә мин галереяға китергә йыйынам. Нисек һин аңламайһың, башҡаса мин былай йәшәй алмайым, Жорж. Һөйөклөм, саҡ ҡына сабыр ит инде. Миңә саҡ ҡына ғына ҡалды. Ә һуңынан мин һине Вандеяға алып барырмын. Яраймы? Вандей, Вандей, был бит иҫ киткес. Ә бәлки Гаврға? Әгәр ҙә теләйһең икән, Гаврға ла барырбыҙ. Әйткәндәй, унда диңгеҙ, зәбдәннәр һинең күҙҙәрең кеүек. Һәм һин шәп-шәрә көйө ҡомда ятаһың. Жорж, беҙ 5 йыл ял иткәнебеҙ юҡ, Жорж. Ә хәтерләйһеңме, ҡасан беҙ һинең менән һуңғы тапҡыр мөхәббәт менән шөғөлләндек, ә? 5 йыл элек түгел, шаштырма. 5 ай элек, Жорж. 5 ай? Яҡынайым. Эш менән мауығып, ваҡыттан үҙенән уҙғандай килмәйһең, ә? Ҡара, ысынлап та 5 ай булдымы? 5 артығы менән. Ләкин, Марион, ғәфү ит, һине бит уйламайһың. Мин һине хәҙер бына ошо диванға һуҙып һалып китермен тип. Марион, ғәфү ит. Һин бит беләһең, мин бит булмышы менән романтик. Әйе, миңә әҙерләнергә кәрәк, фекер тупларға кәрәк. Ниндәй ҙә булһа уйын ҡорорға кәрәк. Бына шундай әҙерлектең булыуы минең өсөн бик тә мөһим. Жорж, Жорж, һинең әҙерләнеүең 5 айға һуҙыла, бик оҙаҡ түгел, ҡәҙерлем. Әйе, мин һинең менән тулыһынса килешәм. Ләкин һин дә мине аңла. Мин әле баш аяғым менән эшкә сумғанмын. Ул ҡәһәр һуҡҡан эш мине бөтә көсөмдө лә һурып ала. Аҡыл зиһенде лә башҡаһын да. Әйткәндәй, ул минең төшөмә лә инеп йөҙәтә. Ул бит мине бер минутҡа ла ҡалдырмай, аңлайһыңмы? Бер минутҡа ла. Шулай шул. Әйткәндәй, Жорж, һин шулай эш һөйәр булһаң, көн һайын бына һин төшкә яҡын йоҡлап ятмаҫһың бына ошо диванда. Аптырарға түгел, һин бит таң атмаҫ ҡына тороп ҡайтып керәһең, Жорж. Һинең нилектән шулай арып, бик йонсоуың аңлашыла, Жорж, аңлашыла. Әйткәндәй, мин төндә лә эшләйем, Әйе. Шулай. Әйе. Әлбиттә, мин эшләйем, Жорж, эшләйем. Менә, ҡара әле, ҡара, һинең кеҫәләреңдә нимә ята, Жорж. Бына. Экзотик Бразилия, Макумба, планета Дракула, резинка әйберҙәре. Маник ноль ноль ете. Ярай, шуларҙы ҡулланам, Жорж, браво! Марион, һин бит күрәһең, улар бит ҡулланылмаған, улар хатта асылмаған да. Бына ҡара. Был бит реклама, аңлайһыңмы? Реклама. Һәр төнгө кабаттарҙа өлөшәләр, бушҡа өлөшәләр, реклама булғандай. Бына ҡара, улар бит Шулай, шул, мин дә шулай тием. Шуларҙы һин кеҫәләреңә тултырып, түңгәреңде кабаттарҙа үткәрәһең. Дөрөҫ, дөрөҫ, кәрәге ҡуйыуы бар, әлбиттә. Марион, ярай, туҡтат әле бәйләнеүеңде. Әйе, был резинка әйберҙәрен кәрәк булыуы бик тә ихтимал. Ләкин миңә түгел, ә минең клиенттарыма. Мин бит унда күңел асып ултырмайым. Марион, мин гүзәл буйһоноуға һоҡланып, һинең менән көндәрҙе уҙғарыуы өҫтөнгә өҫтөндә Жорж! Жорж, туҡта, етте! Ҡыланма, йәме? Һине бит донъялағы иң насар цирк алмаясаҡтар, Жорж! Булды, етте, миңә, миңә бер ҙә көлкө түгел. Минең түҙерлек хәлем ҡалманы, бөттө. Ах, һинең түҙерлек хәлең ҡалманы. Һин минең менән улай һөйләшәһең икән, тимәк, бында ниҙер бар. 5 ай буйы һинең менән мөхәббәт менән шөғөлләнмәү, бына хәҙер минеңсә аңлашыла. Үҙеңә берәйһен эйәреп сыҡтың. Я Хоҙайым, нигә әҙәпһеҙлеккә ҡарағыҙ. Ҡарағыҙ, мин мөгөҙлө күрәһең, ә? Мин мөгөҙлө эмәҫ. Я Хоҙайым. Мин һине, мин һине тыңламайым, Жорж, мин һине Ниндәй тыңламайым. шымаҡай бит ул, ҡарағыҙ әле. Жорж, мин башҡаса түҙә алмайым. Юҡ, мин былай башҡаса йәшәй алмайым. Жорж, әле сәгең. Кем ул? Мин беләм ул ҡәбәхәтте, һә? Әйт әле. Әйт, барып. Юҡ, өндәшмәй тор. Мин хәҙер үҙем осрашам. Был һинең рәссам ир-аттарының береһелер ул. А! Чилинан килгән Рамон, улмы? Рамон, Ай! әлбиттә. Юҡ, ул һинең теге ни, теге салондағы теге кем әле? Жорж! Теге гәзәттә кәгә, һаҡаллы, парикмахер, исеме нисек әле? А, Жан-Шарль Доланжевье. Доланжевье. Юҡ, бәлки көлөр, бәлки көлөр, юҡ. Мин туҡтайым, Жорж! Әлбиттә, мин юҡ бар нәмәне һөйләйем. Юҡ, бөтәһе бит һинең арҡала, Марион. Мин бит һинһеҙ йәшәй алмайым, аңлайһыңмы? Марион, һин миңә хыянат итмәгәнһеңдер, дә? Әлегә юҡ. Ысынлап тиһеңме, Марион? Эйе. Марион, ант итәм тип әйт миңә. Ант Жорж! Марион, беҙ бәхетле булһын өсөн мин барыһын да эшләрмен, Марион. Ә хәтерләһең элек был беҙ тигән һүҙ беҙҙең өсөн ниндәй мәғәнәгә эйә ине, ә? О, эреләр музыка ваҡытында беҙ һинең менән бер-беребеҙҙе ярата инек. Юҡ, юҡ, Жорж, юҡ. Беҙ түгел инек. Нисек беҙ түгел инек? Бына шулай. Беҙ минең менән булманы. Беҙҙеке шайларҙа булһа, уның һин ҡаршы түгел йөрөй ине. Һин әммә хәтерләмәйһеңме? А, ай, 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 дөрөҫ, дөрөҫ әйтәң. Әй, беҙ ҡаршы түгел инек, әй, дөрөҫ әйтәң. Ул һинең атай-әсәләрең пластинка. Беҙ уны уларҙың бер һарайында тыңлағайныҡ. Ау. Юҡ инде, беҙ уны уларҙың Швейцариялағы йортонда тыңланыҡ, Жорж. Унан һин янгын сығарып, тулыһынса янып бөткән инде. Минең унда һис бер ғәйебем юҡ. Мин итте мароккандарса әҙерләргә теләгәйнем, ләкин уларҙың кәмиҙәре төҙөк булманы, шуға күрә аҙыраҡ төҙләне лә инде. Һинең әҙерәгең атайыма 7 миллион долларға төштө. Ә хәтерләһеңме һин теге Майк Тайсонға һатып, ер аҫтына убылған йортто, Жорж? Ер убылырын мин алдан ҡайҙан беләм ул? Әлбиттә, Калифорнияла ундай хәлде 30 йыл күргәндәре юҡ инде. Марион, минең Майк Тайсонға дәғүә белдерә алмағанымды һин бит аңлайһың. Унан ул егет ҡыҙыу шаяртҡанды аңламай, миңә үҙ ҡолаҡтарым әлегә үҙемә кәрәк. Марион, эйе, дөрөҫ һүҙгә яуап юҡ. Эйе, һуңғы ваҡытта минең эштәрем бик шыма бармай. Ләкин һин бит бынан сығып эште ҙурайтмайһың. Теге ни һымаҡ, теге ниндәй ине? Теге ни, теге ни икән ул? Филдәй? Әй, филдәй. Һин нисек тип уйлағайның? Минең бит бай ата-әсәм юҡ. Ә һин аҡсаны бер ваҡытта ла иҫәпләмәнең. Һинең шәхси галереяң бар. Һинең тирәлә һәр ваҡыт скульпторҙар, тагерҙар, раперҙар. Бар Алла бар. Һәм һин берәй картинаңды һатһаң, һинән дә бәхетле кеше юҡ бит. Сөнки һин бит һауа һатаһың, әйе. Юҡ, һин уны һаталар бит, шайтан алғыры. Жорж, бына шул һауа һин әйтмешләй, һине туйындыра ла инде. Жорж. О, Марион. Марион, юҡ, бына бына мин принципта күтәрә алмайым. Юҡмы? Һинең һәр ваҡыт мине мыҫҡыллауыңа, мине түбән һүтеүеңә, Марион, минең дә үҙ ғорурлығым бар. Юҡ, бөттө китте. Һуңғы 5 йыл эсендә мин бәләкәй генә фатирҙы һата алмағаным иҫемә төшә. Юҡ, хатта машина ҡуйырлыҡ урын да бер ни ҙә юҡ. Бына хәҙер мин аңлайым, һинең күҙ алдыңда минең ниндәй ҡиәфәттә күренеү, бер бахыр меҫкен яҡынайым. Нишләп бөтәһе миңә арттан килә икән ул, ә? Жорж, зинһар өсөн һүҙҙе ситкә алып китмә. Мин ситкә алып китмәйем. Мин нәҡ һин әйткәнде әйтәм. Әйе, һин миңә һинең эргәңдә булмауыма үпкәләйһең. Әйе, шулай ҙа булған ти. Ләкин былар бит барыһы ла һинең менән бергә булыр өсөн эшләнеләр. Унан бергә яҡшыраҡ булһын өсөн. Һин минең нәмә әйткәнемде аңлайһыңмы, юҡмы? О, Жорж, һин һәр ваҡыт бөтәһен дә ҡатмарлаштыраһың. Мин хәҙер һиңә ышанмайым инде, Жорж. Һин хаҡлы түгелһең, Марион. Хаҡлы түгелһең. Нимәлә? Мин хаклы түгел, исбат ит. Исбат итәм, әгәр дә теләйм икән, исбат итәм. Я, я, мин тыңлайм. Яхшы тыңла. Я. Мин һиңа хәзер барам да. Менә мин. Мариам, был миңа бик мөһим мәсьәлә буенча шылтыратырга тиешләр. Мин француз сүзләрдән. Ау. Месье, һеҙ яңылыш. Әйе. А, мин әйбер. Әйткәндәй, Жорж. Бөгөн сәғәт 12-лә Орлеандан мсье һәм мадам Турабаль фатир ҡарар өсөн киләләр. Шуның өсөн һин өйҙә бул инде, йәме, Жорж? Марион, Марион, мин һинең был фатирыңда һатасаҡмын. Сөнки һинең алдында юғары класслы гильдер тора. Һая. Ә унан был бел, был аҡсалар. Һатайбынға бурысыбыҙҙы түләйбеҙ, Жорж. Яҡшы, мин һинең менән тулыһынса килешәм. Мин һинең атайыңды яратам, сөнки ул миңә һәр ваҡыт ярҙам итте. Тик һөҙөмтәһе генә булманы нишләп? Бәй, эш нисек ул? Бер отаһың, бер отолаһың тигәндәй. Тик онотолдо һинең менән гел генә. О, Марион, һин арттырма инде ул тиклем. Ул аҙ ғына булһа ла алды. Әйе. Нимә алды инде ул һинән? Был хаҡта миңә һиңә әйтеү уңайһыҙ, Марион, нишләп һин? Йә, йә, әйт, һис уңайһыҙланма. Нимә алды инде ул һинән? Миңә ҡыҙыҡ. Яҡшы, әгәр ҙә теләйем икән, әйтәм. Йә. Әйтәм. Әйт. Уға ҡарата минең ихтирамымды ул алды. Был аҡ түгел, Марион. Юҡ, Марион, юҡ. Әлбиттә. Марион, мин беләм, беҙҙе киләсәктә ҙур киңлектәр көтә. Марион, һин мине яратаһыңмы? Әллә белмәйем инде, Жорж. Ну, ал инде, ал. Бәлки Вильфранстан шылтыраталарҙыр. Марион, мин һиңә хәҙер исбат итәм, үҙемдең үҙгәргәнемде исбат итәм. Ана, ятын, көтһөндәр. Сөнки был донъяла минең өсөн тик һин генә бар. Минең Аллам. Ҡатын-ҡыҙ түгелме? Унда Марион, ҡайҙан уйлап таптым мин? Бында нишләп был ҡатын-ҡыҙ булған? Марион, Марион, Марион. Жорж, алдашаһың, Жорж. Мин бит күреп торам, алдашаһың. Марион, мин һиңә бер ваҡытта ла хыянат итмәнем. Сөнки мин бит һинеке генә, Марион. Юҡ. Тағы алдашың, Жорж. Ну, һәр ваҡыт алдашаһың, Жорж. Марион, әгәр ҙә һин мине ташлап китһәң, минең менән нимә булғанын беләһең, ә? Мин бит һине бер кем дә түгел. Ноль, бомж, а бомж шәхес булараҡ, бомж, бомж шәхес булараҡ. Жорж, туҡта, өнөңдө тыҡ, Жорж! Миңә бик ябайлана кәрәк, Жорж. Бала табыу һәм уның атаһы эргәмдә булыуы. Хәҙер мин галереяға китәм. Сөнки вернисажға әҙерләнергә кәрәк. Тиҙ мин кейем алыштырып өсөн ҡайтам, Жорж, һәм шунда һин миңә яулығыңды бирерһең. Эйе тиһәң ҡалаһың, ә юҡ тиһәң минең адвокаттан айырылыш эшен башлайҙар, Жорж. Марион, мин һинең менән тулыһынса килешәм, Марион. Сәғәт 12 тураһында онотма, йәме? Мин 12-ле көтөп тә тормайым, мин хәҙер үк яуап бирәм. Мин ҡалам, Марион. Сәғәт 12-лә мадам һәм мсье Турабаль фатир ҡарар өсөн килә, Жорж. Ул 12-лә, ә мин хәҙер үк яуап бирәм. Марион, мин ҡалам. Ни дә матур картина бар әле. Әгәр һин ҡалаһың икән, Жорж, бына муйынсыҡтарыңды буш һауытҡа тултырып ҡуй, йәме? Ау, я. Юҡ, хәнисәмә көнө инде һинең бүлмәңдәге Ватерлоо эргәһендәге һуғыш аша атлап йөрөйөм. Ә өсөнсө көн беседка бүлмәмдә йыйыштырғанда Вилакрус дилижансына эләгеп йығылды һәм башы менән туп-тура Версальға барып ауҙы. Хоҙайым, нәмә генә булды? Һөҙөмтәлә ни ҡуйыны, ни кальберҙы таба алмайҙар, Жорж. Адмирал Нельсон да эҙләмәһәң дә була ул. Тармар ителеп күптән сүплеккә ырғытылған, Жорж. Ой, Марион, бына нәҡ шул ахмаҡ адмирал Нельсон. Һис тә йәл түгел. Марион! Алло. Алло. Һа, Катрин, тынысландыңмы? Нишләп миңа өемә шылтыратаң, ә? Әгәр дә трубканы хатыным алган булһа. Юк, юк, һин тынычлан. Юк, һин уға бер нәмә лә әйтмәйсең. Сөнки мин үзем уға барыһын да һөйләнем. Әйҙә. Юк, туҡта. Катрин, юк. Мин һине яратам, һөйөклөм. Юк. Һин нимә, минең арттан Эйфелевый башнядан күҙәтеп тораһыңмы әллә? Юк инде, юк. Юк, Катрин, юк. Юк. Бында килергә ярамай. Юк тим. Юк. Я Хоҙайым. Сөнки ул өйҙә юк, ул сығып китте. Һин бит уны көтөп ултырмаҫһың инде. Я Хоҙайым. Катрин, һин нимә аҡылдан шаштың әле? Юк тим килмә. Яра, юк, юк тим, Катрин. Хәҙер, хәҙер. Хәҙер, хәҙер. Месье Тейт, Ни йомош? борсоғаным өсөн ғәфү итегеҙ. Ләкин әле генә аҫта мин һеҙҙең ҡатынығыҙҙы күрҙем. Кейем һалым йыуыу буйынса ул һеҙгә мөрәжәғәт итергә ҡушты. Кейем һалым, ниндәй кейем? Рәхим итегеҙ. Морис Ляпен! Ляпен! Ике П менән. Туғандарса ярҙам ойошмаһының ирекле ағзаһы. Был ассоциация 1901 йылда йәмғиәткә файҙалы ойошмалар законы нигеҙендә барлыҡҡа килде. Һәм 1997 йылдың 27 сентябрендә рәсми рәүештә тарҡала. Һеҙ түбәндә файла беҙҙең иғланды уҡыманығыҙмы? Эй, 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 туҡта, ҡайҙа киттегеҙ? Йылына бер тапҡыр беҙ кешеләрҙе үҙебеҙҙең кейем һалып, ваҡ-төйәк йыйыу тураһында иҫкәртәбеҙ. Әлбиттә, бөтәһе лә һеҙҙең йомартлыҡтан һәм изгелектән тора. Ҡарағыҙ әле, месье, һеҙ иртәгә килә алмаҫһығыҙ микән, ә? Юҡ, был мөмкин түгел. Һеҙҙең кварталда беҙ йылына бер тапҡыр ғына булабыҙ. Иртәгә инде беҙ бөтөнләй башҡа кварталда. Ә уның иртәгәһенә бөтөнләй башҡа кварталда булабыҙ. Ә уның иртәгәһенең Әйе, иртәгәһенә бөтөнләй, бөтөнләй, бөтөнләй башҡа кварталда булабыҙ. Унан аңлағыҙ. Месье, ғәфү итегеҙ. Ләкин минең ваҡытым. Ғәфү итегеҙ. Ғәфү итегеҙ. Борсолмағыҙ, мин һеҙҙе көтөрмөн. Бу, Аллаға шөкөр, бу бәйләш ҡайҙа? Ай! Кемдәр түбәндә һеҙҙең ҡатынығыҙ? Кем ваҡытһыҙ? Һеҙ бик ваҡытһыҙ. Минеңсә, һеҙҙе нимәлер борсой. Әллә мин яңылышаммы? Әй, мин хафаланам, хафаланам. Әгәр теләһәгеҙ, мин һеҙгә ярҙам итә алам. Һеҙ бик мәрхәмәтле, ләкин мин уға мохтаж түгелмен. Ярар инде, тартылмайынса ғына һөйләп бирегеҙ. Сөнки Морис бит туғандарса ярҙам. Морис, ниндәй Морис? Морис ул мин. Дистанцияк мин почтала эшләйем. Ә кистәрен туғандарса ярҙам ойошмаһының ирекле ағзаһы. Был ойошмалағы ирҙәр һәм ҡатындар үҙҙәренең буш ваҡыттарын ярҙамға мохтаж булған өсөн ҡорбан итәләр. Беҙҙең девиз проблема беҙҙеке ине, хәҙер ул проблема беҙҙеке. Әйе, ҡарағыҙ әле, месье Морис. Юҡ, юҡ, юҡ. Месье Ляппен, ике П менән. Ляппен. Хәҙер мин һеҙгә бөтәһен дә аңлатам. Юҡ, хәҙер мин һеҙгә бөтәһен дә аңлатып бирәм. Әлеге мәлдә мин бик кәрәкле кешене көтәм. Аңлайһың, бында. Һәм минең бында булыуымды бик ни теләмәйһең. Әйе. Ләкин ни өсөн һуң? Бөтә хикмәт шунда, ни өсөн? Бәк аңлашылды. Ғәфү итегеҙ, ҡул аҡсалата ярҙам ҡабул итәһегеҙме? Ҡул аҡсалата чектарҙа почта аша күсереп тә. Юҡ, юҡ, пардон. О, бына, минең оло ихтирамымда һәм бына шуны ҡабул итегеҙ. Рәхмәт. Һеҙ нимә анда эшләйһегеҙ? Расписка яҙам. Ниндәй расписка? Миңә бер ниндәй ҙә расписка кәрәкмәй. Юҡ, был минең бурысым. Хәҙер мин һеҙгә бөтәһен аңлатам. Хәҙер һеҙ беҙҙең донор. Кем? Донор. Мин һеҙҙе теркәргә һәм мотлаҡ расписка бирергә тейешмен. Сөнки был ярҙамға налог алынмай. Шулай итеп, беҙҙең ҙур һәм берҙәм ғаиләбеҙгә рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Ишет. Туғандарса ярҙам ойошмаһының төп лозунгы берҙәмлек. Туғандарса ярҙам ойошмаһында ҙур холоҡло кешеләр ағза булып тора. Ярҙамға мохтаж булғандарҙың тауышын ишетер өсөн Туғандарса ярҙам ойошмаһы тәүлегенә 24 сәғәт буйы ярҙамға мохтаж булғандар өсөн хеҙмәт итә. 1989 йылда Берлин стенаһы емерелде. Ә беҙ һеҙҙең менән кешеләр араһындағы булған битарафлыҡ стенаһын емерергә тейешбеҙ. Әлегә беҙҙең эшмәкәрлек әллә ни ҙур түгел, ләкин Туғандарса ярҙам ойошмаһы үҙенең эшен илдең яңынан яңы төбәктәренә йәйелдерә бара. Бына ҡарағыҙ, Берлин, Амстердам, Париж, Турция. Кешеләрҙең ҡайғы-хәсрәтенә ҡаршы көрәштә кисә генә һеҙ беҙҙең менән түгел инегеҙ. Бөгөн яуызлыҡҡа ҡаршы көрәшеүселәр сафына саҡырабыҙ. Беҙҙә ерҙә лә булған, бигерәк тә һеҙҙе көтмәгән ерҙә. Тип өйрәтте беҙҙең юлбашсыбыҙ доктор Жослен Мартен Дюкен. Кем? Жослен Мартен Дюкен. Британлы кеше. Ҡаҡма таштай ҡаты, йомшаҡлыҡты яратмай ул. Проблема һеҙҙеке ине. Хәҙер ул проблема беҙҙеке. Воу! Воу! Тип өйрәтә торғайны ул. Искитмәле, ниндәй тәрән мәғәнәлә. Һеҙҙең менән танышыуыма бик шатмын. Нимә, бит әле бөтөнләй танышманыҡ. Шулай бит. Я ярай, бынан икенсе ваҡытта танышырбыҙ. Ниңә хәҙер танышманыҡ? Сөнки әлеге ваҡытта мин бик кәрәкле кешене көтәм, аңлайһыңмы? Һәм һеҙҙең бында булыуығыҙ һис тә мотлаҡ түгел. Ул кеше ҡатын-ҡыҙмы? Әй, ҡатын. Бына эш нимәлә икән? Ҡатын кеше тимәк. Ҡатын кеше почтальон түгел. Так, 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 так. Ҡатын кеше ине тимәк. Миңә аҡлаһағыҙ. Әй, ҡатын-ҡыҙ. Нәмәһенән ғәжәпләнергә? Аңлашыла, аңлашыла, Мөсйәкәй, аңлашыла. Һеҙҙең ҡатынығыҙ бынан сығып китте. Ә икенсе ҡатын-ҡыҙ хәҙер бында инә инде. Аңлашыла, аңлашыла. Ә был бит һеҙҙең ҡатынығыҙға ҡарата бик үк яҡшы түгел. Әгәр рөхсәт итһәгеҙ, Мөсйәкәй, мин һеҙгә шуны әйтер инем. Һеҙҙе алда бик ҙур бәләләр көтә. О, ҙур бәләләр. Ләкин һеҙ уңдығыҙ, оттоғоҙ. Сөнки һеҙ Туғандарса ярҙам ойошмаһы менән таныштығыҙ. Ә беҙҙең девиз проблема һеҙҙеке ине, хәҙер ул проблема беҙҙеке. Ҡарағыҙ әле, бына мин һеҙгә нәмә әйтәм. Үҙ проблемаларым үҙемдеке булып ҡалһын, йәме? Һәм мин уға бер кемгә лә ҡыҫаларға юл ҡуймам. Бигерәк тә Туғандарса ярҙам ойошмаһына. Ҡолағыҙға китеп ҡуйығыҙ, месье Морис. Юҡ, месье Ляса, ике менән. Беләм, ике менән икән, ике ҡуяндың ике ҡолағы бар. Тап барығыҙ. Эй, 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 эй. Бак. Ай! Һеҙҙең ҡатынығыҙ миңә тип әҙерләп ҡуйған пакет ҡайҙа? Ниндәй пакет? Кәрәкмәгән кейем яраҡтар менән. Мин ул пакеттың ҡайҙа икәнен белмәйем. Әгәр теләһәгеҙ, мин эҙләп ҡарайым. Мин һеҙгә ул пакеттың ҡайҙа икәнен белмәйем тим. Әйҙәгеҙ бергәләп эҙләйек. Бәйләнмәгеҙ миңә тим. Бәйләнмәгеҙ. Белмәйем ул пакеттың ҡайҙа икәнен, аңлайһыңмы? Ҡарағыҙ, зинһар, тимәк, бая һеҙҙең нимәлер борсой тигәндә мин яңылышмаған. Уның ҡайҙа тыҡҡанын мин белмәйем, аңлайһыңмы? Тынысланығыҙ, зинһар, тынысланығыҙ. Аллаһ ҡотҡарһын, Миссия, был бит миңә түгел. Ярҙамға мохтаж булғандар өсөн. Хәҙер тынысланым, хәҙер тынысланым да. Хәҙер пакетты ҡайҙа? Ярҙамға мохтаж булғандар өсөн. Беләм! Ул бит миңә кәрәк түгел, Миссия. Тыныгыҙҙы тағыҙ! О-ля-ля. Кит әле. Булма. Был бит Бельмондо. Һеҙ уның менән танышмы ни? Әйе. Кит әле, иҫ киткес Бельмондо. Мин уны бала саҡтан беләм. Беләһегеҙме, мин бит бала саҡта бик актер булырға хыялланғайным. Бельмондо кеүек, уның кеүек кейенә торғайным. Хәтерләйһегеҙме? Бер фильмында ул ҡатын-ҡыҙ булып кейенгәйне. Көлкө күренһә лә шул тиклем ышандырҙы ул, шулай бит. Иҫ киткес Бельмондо. Һеҙ уның менән таныш. Ғәфү итегеҙ. Ҡатыным йыйған пакетты тапманым, ләкин бына бер әйбер таптым. Лампа ствол. 100% йөн. Һеҙҙең баҙар сигеүселәргә ярар тип уйлайым. Бармы ул 100%? Ике генә, етмәһә, тишеп төшөп. Бу минең нервыма тия башлады. Ғәфү итегеҙ, был һеҙҙең баҙар сигеүселәргә ярамай. Ул һеҙҙең баҙар сигеүселәргә ярамай. Ул нисек? Нимәлер борсой тигәндә мин ялғышманым. Мин уны тегермен. Зарар юҡ, мин уны тегермен. Ҡыҙыҡ, был кемгә ярар икән ошо килеш? Ҡыҙыҡ. Төкөрҙөм мин уға, лас иттереп. Мине бөтөнләй башҡа проблемалар борсоғанын күрмәйһегеҙме? Тимәк, һеҙҙе нимәлер борсой тигәндә мин яңылышманым. Сынап тороп нимәлер борсой, шулаймы? Борсой! Бик ныҡ борсой! Һеҙ күҙ алдығыҙға ла килтерә алмайһығыҙ, нисек борсоғанын. Бер нисә минуттан бында киләсәк. Ҡатын минең ҡатыныма барыһын да һөйләргә йыйына. Һеҙҙең ҡатынығыҙға? Бәлки һеҙҙең ҡатынығыҙ бынан сығып китте бит. Һеҙ минең һөйәркәмде белмәйһегеҙ. Ул бында килеп ултырып, минең ҡатынымдың ҡайтҡанын көтөргә йыйына. Я Хоҙайым, юҡ, быға юл ҡуйырға ярамай. Нәмәлер эшләргә кәрәк. Я Хоҙайым. Мин һеҙҙең һөйәркәгеҙ менән һөйләшеп ҡарайым. Нәмә тураһында? Морис бит ул туғандарса ярҙам. Морис һәр ваҡытта ла кешеләр менән һөйләшеп, улар менән әңгәмә алып бара ала. Тик Катрин менән түгел. Һеҙ уны белмәйһегеҙ. Ул бит алйот, минең ғаиләмде имерергә тырыша. Я Хоҙайым. 2 йыл эсендә мин уға нәмәләргә вәғәҙә иттем. Айырылам тинем. Балалар яһармын тинем. Бына бергәләшеп ит киттек, матур Land Roverға ултырып, Йәмәнгә күсеп китербеҙ тинем. Я Хоҙайым, ниңә генә мин уларҙы ташламайым икән? Шайтан. Сөнки һеҙ уларҙың кәйефтәрен ҡырырға теләмәйһегеҙ. Әйе, шулай шул. Кәйефтәрен ҡырырға теләмәйем. Сөнки һеҙ уларҙы стресстан һаҡлап ҡалырға тырышаһығыҙ, шулаймы? Әйе, әйе, һаҡларға тырышам. Бар анда. Хәҙер, минең бит улар икәү генә. Дөрөҫөн генә әйткәндә, һәр бер портта берәр ҡатын, шулаймы? Беҙ нимә? Мин һеҙгә Дон Жуан түгел бит. Дон Жуан түгел тигән түгеллек тә, шулай да. Нәмә шулай да? Мин тоғро һәм намыҫлы кешемен. Тоғро, намыҫлы, тоғро, намыҫлы. Ләкин мин уларҙан баш тарта алмайым. Сөнки мин ғөмүмән ихтыярһыҙ. Дөрөҫөн генә әйткәндә, месье Ферье ҡурҡаҡ һәм ике йөҙлө кеше. Ә нимә эшләргә һуң? Ә? Нимә эшләйем һуң? Теләйһегеҙме, мин һеҙҙең һөйәркәгеҙ менән һөйләшеп ҡарайым. Ғәфү итегеҙ, һеҙҙең исемегеҙ кем? Жорж. Теләйһегеҙме, Жорж? Беҙҙең туғандарса ярҙам ойошмаһында ошоға оҡшаған ваҡиғалар бик күп булды. Һәр ваҡытта ла ҡатын-ҡыҙҙар менән һөйләшеүҙе Мористан үтенеп һорайҙар ине. Беләһегеҙме ни өсөн? Ни өсөн? Сөнки мин ҡатын-ҡыҙҙар менән ҡатын-ҡыҙҙарҙы ҡатын-ҡыҙ булараҡ аңлайым. Хәҙер аңлатам. Бына бала саҡта мин ҡыҙҙар менән гел бергә үҫтем. Ой, беҙ бергәләп серләшә торғайныҡ, бәйләргә өйрәнә торғайныҡ. Борис һәр ваҡытта ла уларға ярҙам итте. Хәҙер генә уларҙың тәүге тапҡыр ғаилә күренә башлаған ваҡытта, тәүге тапҡыр ғашиҡ булғандарҙа Борис һәр ваҡытта улар менән бергә булды, уларҙы аңланы һәм уларға ярҙам итергә тырышты. Катеринаның бында ни ҡылышы бар? Әй, бына бар шул. Ҡатын-ҡыҙ уның менән нисек һөйләшә, мин дә уның менән тап шулай һөйләшәсәкмен. Хәҙер аңлатам. Аңлайһығыҙмы? Бына мин дә ҡатын-ҡыҙҙар компоненттары бик ныҡ үҫешкән. Ул һәр бер илдә лә була. Һеҙҙә лә, миндә лә, һәр бер илдә ҡатын-ҡыҙҙар компоненты күп. Бына аңлатам һәм күрһәтеп бирәм. Бына хәҙер мин китәсәкмен. Мин китеп барам. Бына киттек. Һү, һү, бына китеп барам. Китеп барам. Я, нисек? Әле киттем, әле. Һү, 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 китеп барам. Аһа. Бында ишек, уның артында тағы ла бер ишек, алың артында тағы ла бер ишек. Эй, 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 килеп бороло. Мин ишектә бик тә ябам. Мин бит үҙ өйөмдә түгел, ғәфү итегеҙ. Ялыш икән. Бына мин китеп барам. Эй. Ага, китеп барам, аха. Шул ваҡытта Мариста ниндәйҙер булһа ҡатын-ҡыҙҙар компоненты юҡ, шулай. Я шулай булған. Ләкин һәр ваҡытта ла минең исемдә ниндәйҙер булһа ҡатын-ҡыҙ ултыра. Аңлатам һәм күрһәтеп бирәм. Икенсе бүлек. Бына бында баҫығыҙ. Бына алға ҡарап. Күрһәгеҙ, монда эшләй башлай. Йә. Шунда. Бына хәҙер мин һеҙҙең янға, тегеләй ҡарағыҙ инде. Былай ғына, ике һалҡы ғына атлап киләм. Былай. Атлап киләм дә, һеҙҙең янына. Йомшаҡ ҡына. Иркәләй. Шул ваҡытта Мариста ниндәй булһа ҡатын-ҡыҙҙар сифаттан юҡ, шулай. Ләкин Мориска мына ошо ерҙә туҡтарға кәрәк. Сөнки һеҙҙә ҡатын-ҡыҙҙар компоненты ирҙәр сифатынан бик күпкә өҫтөнлөк алған. Ә бына түгел шул, түгел шул. Мин барыбер баштан аяҡ ир егет булып ҡалам. Homo non a me alienum puto. Был латинса. Әҙәм балаһында булған барлыҡ сифаттар ҙа миңә ят түгел. Һеҙҙең һәр кем менән һөйләшер өсөн мин үҙемдә булған ҡатын-ҡыҙҙар сифатына таянырға тейешмен. Ҡатын-ҡыҙ кешене яҡшыраҡ аңлай, һеҙ мине аңлайһығыҙмы, Жорж? Һәр бер ирҙә ундай ҡатын-ҡыҙҙар сифаты бар. Һәм әлбиттә был теге оҙон үксәле туфли, оҙон күлдәк, колготки кейгәндәр менән бер ниндәй ҙә бәйләнеше юҡ. Мин барыбер бөтә фиғелем менән ир егет булып ҡалам. Һы, һы, һы. Күлдәк, бөйөк үксәле туфли, парик. Нимә? Морис. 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 Һеҙ миндә фекер уятты. Морис. Туғандарса ярҙам ойошмаһы мең яша. Морис, һин миңә ярҙам итергә теләйһеңме? Әлбиттә, әлбиттә, София. Бик һәйбәт. Улай булғас, һин минең ҡатыным булырһың. Йәғни нисек? Бына шулай, һин минең ҡатыным булырһың. Был бик ябай ғына. София, нимә көләһең? Һеҙ бит әле генә үҙегеҙ әйтегеҙ, актер булырға хыяллана булдыларында. Ләкин София, мин бит барыбер актер түгел. Бына хәҙер актер булырһығыҙ. Беҙ тарихи минуттарҙа бөйөк актерҙың тыуыуына шаһит булырбыҙ. Уның исеме Морис Ләппән икән. Беләһегеҙме, София? Булмаһа мин ҡайтайым. Морис, туҡта! Морис! Туғандарса ярҙам ойошмаһы һеҙгә өмөтләнеп ҡарап тора, өмөтләнеп ҡарап тора, ти. Әйе, шул баштан маташып әйе. Ай, сумка. Морис, хәҙер мин һеҙгә барып хәҙер туҡтағыҙ, хәҙер. Морис, бер нисә минуттан бында минең һөйәркәм киләсәк. Һәм ян-ян ҡутарасаҡ. Һеҙ ҡатын-ҡыҙ булып кейенеп, минең ҡатынымда уйнарһығыҙ. Ул һеҙгә, бына мин хәҙер генә һөйәркәһе тип һөйләй башлам. Бик ныҡ ярһып, ҡатын булып китеп сығарған елкәһенән эләктереп, ах, һин ҡәбәхәт нәмәләр һөйләй. Уны елкәһенән эләктереп, ҡыуып сығара. Бөттө шуның менән. Ләкин ул бит минең һеҙҙең ҡатынығыҙ түгел икән, шунда уҡ Ул минең ҡатыным бер ваҡытта ла күргәне булманы. Хатта бәләкәй ҡатыны да. Минең ҡатыным минең өсөн өрәк, һауа. Йә. Бер нисек тә мөмкин түгел, юҡ, миңә ҡайтырға кәрәк. Морис, Морис, ярҙам итегеҙ, ул бер нисә минутта һөйәркәм киләсәк, аңлайһығыҙмы? Ҡатынығыҙ бүлмәһенә барыр. Унда парик, үксәле туфлилар, эске кейемдәр, хәйер, эске кейемдәр һеҙгә кәрәкмәй. Һеҙ аҡ һүҙле, ут сәсеп торған хужабикә булырға тейешһегеҙ. Ир кеше булараҡ, әлбиттә, насар күренмәһәгеҙ. Ҡатын-ҡыҙ ролендә һеҙ инде иҫ киткес булырһығыҙ, ә? Йөндәремде ҡайҙа ҡуйырһығыҙ? Ниндәй йөндәрең? Аяҡ ҡулымда. Ҡырырға, ҡырырға, ҡырырға. Мин бит ҡотосһоҙ йөндәр нисә? Барыһын да ҡырырға кәрәк, нәмәһен йәлләп торорға. Ҡырырға. Юҡ, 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 Ул минең шәхси эшем. Ул минең хәсрәтемә бик ныҡ оҡшай. Яҡшы, Морис, улай булғас, йөндәреңде йәшереп ҡуйырмын. Бер-ике йөн тырпайып торһа, бына ҡурҡыныс түгел. Әйт, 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 шулай. Шулай туғанһығыҙ, әйе, һаҡаллы мыйыҡлы ҡатындар ҙа бар. Әйҙәгеҙ, анда. Я, Хоҙай, ул бер нәмә лә килеп сыҡмаясаҡ. Я, Хоҙай, ниңә килеп сыҡмай? Морис, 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 һеҙ бит үҙегеҙ миңә ярҙам тәҡдим иттегеҙ, ә? Туғандарса ярҙам ойошмаһының ярҙамын мең тапҡыр тыҡыныр бит. Морис, проблема һеҙҙеке ине, хәҙер беҙҙеке тип кем әйтте? Һин әйттеңме әллә? Һин әйттеңме? Һа? инә дип бер дә уйламагайным. Харис, инә, инә, инмәһә без анда әллә ни индерербеҙ. Харис, бер мәшәҡәт әле юҡ. Ни бары 5 минутҡа ғына. Ни, был эште мин 5 минут эсендә генә башҡара алам. Харис, 5-15 минут ваҡланып тормай. Беҙҙең ҡатын алырға тейеш. Үлгәнсе атҡа тейеш. Минең ҡатын аждаһа кеүек күренергә тейеш. Әйе. Борис, бына ныҡ яһаған ваҡытта, уҫал булған ваҡытта ниндәйерәк ҡиәфәттә булаһың икән, күрһәтегеҙ. Я, я, я. Борис, а? Борис, ә хәҙер сериал киллер. Сериал киллер нәмә икән? Русия латин телен белә, ә инглиз телен Ярай, Борис, күҙ алдығыҙға килтергән. Бостонский душегуб. Бостонский душегубты мин беләм. Ландрю. Теге кешеләрҙе мейестә яндырыусыны. Әй, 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 әй. Алыраҡ, Борис. Алыраҡ, әйҙә. Борис, әйҙә. Әйҙә, алыраҡ, әйҙә, Борис. Ултар кигеҙ атмосфер күрһәтә. Тотмауымды. Борис, минең ҡатыным уҫал булырға тейеш. Аңлайһыңмы? Ҡурҡыныс тигән. Гремлиндар был, гремлиндар кем икәнен беләһең. Әйҙә. Гизмо, какай, какай. Гизмо, какай. Какай, Гизмо. Какай, Гизмо. О, Гизмо, какай. Какай кәрәкмәй булды, кәрәкмәй, какай булды. Марик. Беҙ динозавр. Ҙур динозавр. Юрай парк. Тирекс. Ҙур динозавр. Ҡотора башланылар. Ҡотора. Юлдары башы, барыһын да ашай. Ирҙәрҙе, ҡатындарҙы, машиналарҙы, ана, өйҙәрҙе емерә. Өй эсендә нәмәләр бар, барыһын да ашай. Хатта унитаздарҙы ла кимерә. Ғәфү итегеҙ, динозаврҙар унитаздарҙы ашаймы? Әй, Унитаздарҙы ашамай. Борис, улайһа һеҙ себер көсләүсене уйнарҙы, яме? Бына быныһы еңелерәк. Уны башта тоторға кәрәк. Был бик үк еңел эш түгел, әлбиттә. Һәй, һелкемәгеҙ. Һеҙҙең эргәгә генә берсе быны сорайым. Бик тә һелкемәгеҙ, бик алтын. Йә, хәҙер көсләгеҙ инде уны. Һеҙ нәмә эшләйһегеҙ унда? Ҡасып китмәһен өсөн ул ҡанаттарын йотҡан. Ҡайҙан килеп эләктең инде бында? Нәмә эшләйһегеҙ? Борис! Һеҙ яуызлыҡтың һәм Ишек, аңлайһыңмы? Әйе, менә һеҙ унда төштөгөҙ, әйе. Теге Дантаның тамуҡ түңәрәктәре кеүек. Унда иблистар, шайтандар, йыртҡыстар, шоңғалаҡтар, биттәренән һеләгәйҙәр аға. Биттәренән һеләгәй аға тием. Борис, һеҙҙең мимикаға бер нәмәгә лә ярамай. Ә моның айтһам һөйләгәнлерәк буламы? Китмә тием. Ҡайҙа балаға оҡшаған аға. Я, я, я. Борис, я, Борис, я Борис, тынысланырға инде. Я, Хоҙайым. Борис, я. Был яҡтан булмағас. Әйҙәгеҙ, Борис. Ярай, был яҡтан булмағас, әйҙәгеҙ икенсе яҡтан эләктереп ҡара. Хәҙер әйҙәгеҙ былай. Ролде эстән эләктереп ҡарайыҡ. Әйе. Һеҙ Дракула. Дракула. Бына ул һүҙҙәрҙе онотмағыҙ. Дивар! Дивар! Өҫтәген онотмағыҙ. Мин ҡараңғылыҡ батшаһы! Һин дә ҡурҡарһың! Дивар! Дивар! Мин ҡурҡам! Мин ҡурҡам! Ә менә шул тиклем шәп килеп сыға, мин улай булдыра алмаҫмын ул. Я Хоҙай. Дивар! Дивар! Мөхтәбән! Кәмәгеңде бирмә! Борис! Минең ҡатынды уйнар өсөн Шекспир бөйөклөгө кәрәк, аңлайһыңмы? Леди Макбет, я Круэлла де Вил урталығы кәрәк, аңлайһыңмы? Кем ул тағы Круэлла де Вил? 101 Далматиндағы теге уҫал баш. Әйе. 101 Далматин мин беләм. Я, ана нәҡсен Мин уны уйнап. Әйе. Туғандар Саярҙанда уйнағайны. Әйе, әйҙә, әйҙә. Мин 97 сахарлыҡ көсөк инем. Ул кәлтә ине. Ә, юҡ, быныһы аристократ бесәйҙәр спектакленән. Беҙ уны ла Туғандар Саярҙанда уйнағайны. Борис, Шекспир кәрәкмәй, Уолт Дисней кәрәкмәй. Борис, күҙегеҙҙе ҡулға алығыҙ. Әҙерләнегеҙ, йәме? Я, Белмондо! Белмондо! Ул минең һөйәклем кәтеп. Мин бер ни ҙә килеп сыҡмай. Борис, килеп сығыр, Борис, Борис. Борис, Был яҡҡа, был яҡҡа, Борис, юҡ, булыр кәрәк. Борис, Борис, әҙерләнегеҙ, Борис, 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 Миңә генә бирҙем мин быны. Был һеҙҙең ғазап сигеүселәргә, улар хаҡында уйлағыҙ. Шаһайым, барығыҙ тип булыр. Һеҙ нәмә унда эшләйһегеҙ? Расписка яҙҙым. Бар, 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 бар. Бар, бар. Жорж ишетте, минең өйҙә икәнен мин беләм. Ятый. Миңә аяҡ кейемдәре менән эшләгән. Ҡатынығыҙ нисәнсе размер туфли кейә? Нәҡ һеҙҙеке кеүек инде, нәҡ һеҙҙеке кеүек. Барығыҙ. Нисәнсе? Нара. Жорж ишетте. Ваннаға, ваннаға. Борис. Әү. ышанып бөтмәйем. Хәҙер мин һеҙгә бөтәһен дә аңлатам. Мин бит матур. Бар, бар. Жорж, һин бөтәһен дә һәйбәт уйлап таптың. Бөтәһе лә һәйбәт буласаҡ. Ҡайҙа ул? Катрин, Ҡайҙа ул? Ҡатыным ҡайҙа? Катрин, тыныслан. Мин тынысмын, ҡатыным ҡайҙа? Ул сыҡты. Алдай. Сыҡты тип әйтә. Мадам Отсей! Бына хәҙер һинең ҡатыныңа уның иренең ҡәбәхәт икәнен һөйләп бирәм. Ҡысҡырма тим. Катрин, һин ниңә минең менән улай һөйләшәһең? Ә минең һинең менән һөйләшкем килмәй. Минең һинең ҡатының менән һөйләшкем килә. 2 йыл буйы йүләр булғанмын. Минең өсөн ҡатының менән айырылышаң тип ышандым. Катрин, мин айырылышам әле. Катрин, әллә булмаһа беҙҙең оябыҙға барып барың да. Ул ояға ике аяғымдың береһен дә баҫмаясаҡмын, бөттө. Унда әллә нәмә булған ул. Һөйөклөм, мин һине яратам. Һинһеҙ йәшәй алмайым. Ҡайғыбыҙҙың үҙәгемә үтте. Әйе, мин нәҡ шулай уйлайым да инде. Һинең менән осрашҡансы, аяғымды һындырһам яҡшыраҡ Ай, юҡ, булыр ине. тик аяҡтарыңдан түгел. Һиңә бер генә нәмә кәрәк, минең менән йоҡларға. Ой, юҡ. Шул ғына. Юҡ, һөйөклөм минең. Мадам Отсей! Мадам Отсей, был мин Катрин. Мадам Отсей! Һине бында нимә көткәнен белмәйһеңме ни? Мин бит ҡатыным аҡылдан яҙыр дәрәжәлә. Көнсөл булыу тураһында мин һиңә күпме тапҡыр әйттем. Я Хоҙай, был бит ҡот осҡос. Ул һинең бер һүҙеңә лә ышанмаясаҡ. Һине иҙәнгә һуҙып һалып, күҙҙәреңде соҡоп аласаҡ. Йәшерте үтек менән гел баштырып алып, һин ниңә шуны теләйһең? Ә бына был ҡыҙыҡ. Ә ниңә һин ҡатыныңдың ҡыҙыу ҡанлы икәнен элегерәк әйтмәнең, ә? Сөнки мин һине йәлләнеп, һин мине ташланың тип ҡурҡтым. Шунан ҡатының өсөн ҡурҡтым. Әйе. Ә ни өсөн һуң? Һин тиҙерәк бер ҡатын. Марион. Әйткәндә мин Катрин. Мин быныһын ғына беләм инде. Әгәр ҙә минең ҡатыным Марион минең һөйәктән барлығын белһә, өлә-лә, ул башта һине үлтерәсәк. Унан һуң инде мине ботарлап, тураҡлап ташлаясаҡ. Һин мине бөтөнләй ҙә ахмаҡ тип уйлайһыңмы, ә? Он тип әйтәм, Катрин. Мариондың психикаһы ныҡ ҡаҡшаған. Бәләкәй саҡта ул диңгеҙ сусҡаларын күҙҙәрен соҡоп алып, уларға муйынсаҡ эшләгән. Мин уның менән йәшәйем. Алла, Катрин, шул тапҡайҙалар. Катрин, мине Алла, ат итмәй. Мине бөтөнләй ҙә ахмаҡҡа ҡатырҙың. Ятып сыҡты. ул элек Марион Морис булған. Беҙ уның менән өйләнгәнгә тиклем Марион Морис ине. Хәҙер ул мадам Атхей. Уның фамилияһы исемгә оҡшаған. Хәҙер күптәрҙең бит фамилиялары исемгә оҡшай. Әйтәйек, Жак Франсуа. Я мәсәлән, Франсуа Ага, Жак Франсуа башлай бит. Ул, ысынлап та һинең ҡатыныңмы? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы шулай. Уның ҡиәфәте, ул оҡшаған. Әйе, аждаһаға оҡшаған ул, аждаһаға оҡшаған. Шуға күрә лә мин уны бер ҡайҙа ла сығармайым. Шуға күрә лә беҙ уның менән бер ҡайҙа ла сыҡмайбыҙ, йөрөмәйбеҙ. Ләкин нимә генә тимә, ул минең ҡатыным. Бына ул минең королевам, әйе. Бына ул минең ҡатыным. О, ул шундай иркә, әйе. Ул атаһының иң яратҡан ҡыҙы ине. Ни ҡайғыға килтергән? Жилет телевизия рекламала маҡтағылар шәп түгел икән, шулай. Юҡ, Хоҙай, юҡ, Хоҙай. Шатлыҡ мине. Нимә теге электробритваны тапҡаныңмы? Ҡатын-ҡыҙҙар өсөн махсус сығарылған эпиле тине. Мин нәмәне таптың, шуның менән ҡырылдым. Катрин, уның тиреһе шундай йомшаҡ, йәш балаларҙыҡы кеүек. Катрин, һин нәмә менән ҡырылаһың? Ярай, бына хәҙер танышһығыҙ. Хәҙер Катринде оҙатһаҡ та була. Катрин, һине вертолет көтә. Эйе, вертолет, эйе, Катрин, эйе, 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 Катрин, Катрин. Ирегеҙ һеҙгә хыянат итә. Катрин, һин нәмә һөйләйһең? Минең менән! Катрин, һин нәмә һөйләйһең? Минең менән! Юҡ, был Катрин, юҡ, шатланым мин. Мин һеҙҙе борсорға теләмәгәйнем, ләкин башҡаса ғына йәшәй алмайым. Бына ике йыл инде. Мин үҙемде ышандырам, үҙемде алдап йөрөтәм. Ваҡыт үтеү менән бөтәһе яйға һалыныр. Ә сынында бөтәһе лә кире китә. Көндән сабыр ғына, тауыш-тынһыҙ ғына һинең һөйәркәң ролендә. Ә һөйәркәнең мөхәббәткә киске биштән етегә генә тиклем хаҡы бар. Ул һөйгәне менән төн дә уҙғара алмай. Ул һөйгәненең кейеменә һеңгән ҡатыныңдың хушбуй еҫен дә күрә алмай. Мадам! Шатлыҡ минең, тыныслан, тыныслан. Зинһар өсөн был бит ҡәбәхәт тимә. Ул һаташа. Уны итергә кәрәк. Ул һаташа. Нәмә һөйләмәҫ тә белмәй, ул һаташа. Меҫкен балаҡай. Эйе, ниндәй ҡайғыға килтергән был хәбәр? Шатлығы минең, туҡта, шатлығы минең. Мин тота, һин әҙәм аҡтығы. Мин уға лайыҡ түгел. Ниндәй ҡыҙҙы? Нәзәкәтле аҡыллы, ә буйһыны, йә Хоҙай, буйһыны. тиешле. Бөтә сәйәси һәм дини йоғонтоларҙан азат булған Туғандарса ярҙам Шарманкаһын көйгә һалып, ул оҙаҡҡай. Шатлығы менән һин бераҙ ситкә тайпылдың. Әллә улай түгел, һөйөклөм минең, мин иң кәрәклеген генә һөйләйем. Туғандарса ярҙам ойошмаһы иң беренсе сиратта беҙҙе ҡатын-ҡыҙ хоҡуғын яҡлай. Беҙ уның менән танышҡанда, ул миңә өйләнгән тип әйтмәне. Унан мин уға ғашиҡ булған ғына әйтте. Шулай инде. Ах, һин, эшкинмәгән, йүнһеҙ! Һин улай бирелеп китмә, йәме? Баҡсаҡ иттең. Шатлығым Күпме йылдар бергә йәшәгәндән һуң һиңә тоғро булған ҡатыныңа шундай һөйләйем, һин нисек нимә тураһында уйланың? Һин беҙҙең балаларыбыҙ тураһында уйланың? Беҙҙең балаларыбыҙ юҡмы? Шулаймы? Әгәр ҙә улар булған булһа, беҙҙең ғаиләбеҙҙе юҡҡа сығарҙың. Беҙҙең һөйөклө туғанды юҡҡа сығарҙың бит һин. Ярай, булды, етте тим. Ярай, өйҙәге тышҡа сығармайыҡ. Ҡатын, һин хәҙер китһәң дә була. Ғаиләбеҙҙе ебәргән өсөн ҙур рәхмәт. Ишек ара бирҙе. Нисек һин уны шул тиклем сығарып ебәрә алаһың? Күрмәйһеңме ул ниндәй хәлдә? Бындай хәлдең аҙағын мин күҙ алмайым. Ул гел үҙ-үҙеңә ҡул һалыу менән тамамлана. Уға хәҙер Туғандарса ярҙам ойошмаһы бик тә кәрәк. Төгөл һинең туғандарсы ярҙамына. Улай түгел. Һеҙгә насарлыҡ эшләргә мөмкин түгел. Алай түгел. Жорж бит һеҙҙе аждаһа тигән. Әлбиттә. Хоҙай һеҙгә матурлыҡ бирмәгән. Әммә күңелегеҙ изге. Аяҡтарығыҙҙың йөнлө булыуы ла бер ҙә мөһим түгел. Иң мөһим сифат изге күңеллелек шунда уҡ күҙгә ташлана. Матур, матур, матур. Мин һине хәҙер танауыңды емерәм. Һөйөклөм минең тик миңә өндәшмәгеҙ, йәме? Һин минең ҡатыным түгел. Һеҙ бит үҙегеҙ минән һоранығыҙ. Һеҙҙең ҡатынығыҙ булыу. Шуға күрә мин һеҙҙең ҡатынығыҙ. Әлбиттә мине. Мин һеҙгә бар булмышығыҙ менән ролгә инегеҙ тип әйтмәнем. Әйе, һеҙ минең ҡатыным. Шулай ҙа минең ҡатыным түгелһең. Аңлашылдымы? Бына хәҙер миңә был кейемдәрҙе миңә бер кире систергән. Юҡ, әлбиттә. Я Хоҙайым. Шайтан уры, ни өсөн һеҙ уны йәлләп илай башланығыҙ? Беҙ бит улай килешмәгәйнек. Мин бит һеҙгә Дракула йә Леди Макбет булырға кәрәк тигәйнем. Әһә. Ҡарағыҙ һеҙ уны, ниндәй Депардье тағылған. Морис, үҙегеҙҙе ҡулға алығыҙ. Һин бигерәк ролгә инеп киттегеҙ. Ғәфү итегеҙ, Жорж. Ләкин мин кешеләрҙең ҡайғыһына битараф ҡала алмайым. Улайһа ғына минең ҡайғыма ҡарағыҙ. Ҡарағыҙ. Йә, ярай. Хәҙер мин уны бында алып сығам. Ул бында һинең менән. Хәҙер уның елкәһенә эләктер, бына. Елкәһенә эләктер, бына сығам. Эйеме? Морис. Морис, һеҙ ҡурҡыныс һәм уҫал бисә булырға тейешһегеҙ. Ҡабатлағыҙ. Мин ҡурҡыныс һәм уҫал бисә. Һеҙ уның ҡотон алырға тейешһегеҙ. Эйе, һеҙ аждаһа кеүек булырға тейешһегеҙ. Аңлайһығыҙмы? Яҡшы, Жорж, мин ундай ҡатындарҙы күргәнем бар, нисек кәрәк шулай уйнарҙы. Бына күптән шулай кәрәк ине. Морис, ярай. Ярай, нисек кәрәк шулай эшләрмен инде, ярай. Дивар, дивар, дивандо, Дивар, дивар, дивандо, дивандо. Мин ҡурҡыныс һәм уҫал бисә. Дивандо, диван. Дивандо. Ҡурҡыныслы. Мин ҡурҡыныс. Эйе, был мин, мадам Отфри. Эйе. Юҡ, минең ирем бында түгел. Ул ваннала үҙенең һөйәркәһе белән булган маҗаралар миңа якынды, һин миңа кирәкмәйһең. Мин яратмыйм. Инде күргән дә килмә. Юк, син килмә минем артымнан. Ул нимә? Ул монда килергә ярамый. Юк, монда килергә ярамый. Әйе. Ул безнең газиз Һин Жоржты үтерергә киләһең. Мин моны үтергәндә генә утырам. Мин үтердем. Кем һиңә әйттем ни? Әйе. Шөкөр шул һинең десантник булуыңа. Вот инде 150 китте. Әйдә, башы бит. Юк, был код дөрес түгел, безнең код үзгәргән, күптән инде үзгәргән. Был иске код. Алло. Кайдан гына килеп чыкты ул ире, ә? Күктән, ул бит десантник. Фонтан эргәһендәге сәхнә уйнама. Миңа моның турында һөйләргә һинең хакың юк. Я Ходай. Юк. Һин менә был кәнтәйгәне караган әле, ә? Мин үзем үк кабахәт! Рожаны ошо йолкыш плейбойга алыштырырга йөргәнмен. Бар, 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 хатыр минең аягыма бар. Һәм ничәмә еллар буе һин мөхәббәттән башы әйләнгән кыз булып кыланган, һә? Асыл барлыкта һин. Рожаның барыһын да беләмен. Ул хәзер монда киләсә, синең тешеңне коя. Мин тыңлатма. Я, я, сус! Әйе, дип кара минем хатынымны ниндәй хәлгә җиткергәнен. Ул йөзенә кара, я Ходай. Уның шундый кыяфәттә булуына үзең гаепле. Мин гаепле. Мин уның хәлендә калырга теләмәйм. Мин үзем дә Минем кыяфәтем һеҙгә нимә менән оҡшамай, ишеттеңме? Хатынымны талаштырырсың гына минем башымда әйләндердең, ә? Юк инде. Изатом бассейнында һин бит минем үзеңне эләктерҙең, ә? Юк инде һин үзең, һин үзең һагыҙаҡтай миңә йәбештең. Нисек баҫмап инде? Һе, Подъем, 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 я Ходай. Ул десантник. Роза! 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 Үлтерҙеме? Я Хоҙай. Һин уны үлтерҙеңме? Юк, мин уны үтермәм. Ҡайҙа уны килеп Һин уны үлтерҙеңме? Дөрөҫ, утын алам. Юҡ, юҡ, һин уны үлтерҙең. Утын алам. Ул уны үлтерҙе. Я Хоҙай, я Хоҙай. Десантник, я Хоҙай. Дигән ҡалып торам. Ал мин истемәгә торам, һис тартырһың, я. Ә мин уға нимә тип? Нимә Миңә тип? табыла. Өйҙә бер кем дә юҡ, бара аласам, китәм тип әйтәм. Жорж, нисек инде мин бер кемде лә уйнай алмайым. Мин бер кемде лә уйнай алмайым. Хатта түгел, я Хоҙай. Нишләргә уйнай Ни, ни? Мин уйнағым килмәй бер кемде лә. Иң мөһиме, иң мөһиме, проблема минеке инде хәҙер һинеке. Иң мөһиме импровизация, импровизация. Жорж! Оҙаҡ булмағыҙ, десантник. Ҡәҙәр! Я Алла. Хәйерле көн, әфән ханым. Хәйерле көн. Һеҙ мадам Атфи булаһығыҙмы? Нәҡ үҙе. Шулай ныҡышмалы рәүештә шалтыратыу бында ишек аша кешеләр барлығын һәм уларҙың һөйләшкән тауыштарын ишеттем. Ә, был телевизор! Был телевизор! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Старский ҡапҡа сериалының башы. Ҡарағанығыҙ бармы? Я Хоҙай. Бына Старский менән Хэш капитан Уильямстың бүлмәһенә килгәннәр. Килгәннәр ҙә унда ғауға ҡуба башлай. Старский, былай дауам итеү мөмкин түгел, мин һеҙҙе эштән ҡыуам. Ван! Ван! Былар түгел, түҙә алмай сығып китәләр ҙә аҡылға алмашып ултыралар. Старский миңә башыңды башыңды Старский башыңды. Был, был автомат. Бына һәм пулемет. Бына гранатомет. Мин телевизор ҡарағанда уның тауышын гел бөгөтөп басып тора алмайым, сөнки мин насарыраҡ ишетәм. Яҡшы, яҡшы. Улайһа мин бер аҙ ҡысҡырыңҡырап һөйләм. Алдан уҡ әйтеп ҡуям. Белмәйем. Юҡ, ҡайҙа булған белмәйем. Ул үҙенең һөйәктәре Катрин менән ҡайҙалыр сығып китте. Ҡайҙа икәнен һорамағыҙ ҙа була, йәме? Яҡшы, яҡшы. Ләкин беҙ шулай ҙа фатирҙы ҡарай алабыҙҙыр бит. Әйтеп торам бит һеҙгә, улар өйҙә юҡ. Яҡшы, яҡшы. Ләкин телефондан һөйләшкән ваҡытта һеҙ миңә фатирҙы нәҡ бөгөн килеп ҡарай алаһығыҙ тигәйнегеҙ. Юҡҡа мин һеҙгә ҡамасауламан кеүекмен. Шулаймы ни? Ә бына мәҫәлән, минең килен һеҙҙең ҡатынығыҙ менән йоҡлау һеҙгә ҡамасауламаймы, а? Пардон? Ваҡыттары, ваҡыттары, иҫ киткес. Тереза, һин был ханымдың ире менән танышмы? Ниндәй ханым? Ә, был ханымды. Әйе, был ханымдың ире менән танышмы? Ундай бәхеткә ирешмәнем. Аңлашыла, был шундай шаярыу. Беҙ Тереза менән шундай ҡаты, тоҙло, боросло шаярыуҙарҙы яратабыҙ. Рәхәтләнеп көлөп алыр өсөн. Беҙ провинцияла йәшәгән кешеләр Орлеандан Парижға килгән ваҡытта туйғансы көлөп алырға яратабыҙ. Сөнки беҙҙең ғаиләбеҙҙә барыһы ла шундай шаяндар. Шулай бит, Тереза? Әйе, әйтегеҙ әле, һеҙҙең кер йыуыу машинаһын ҡуйыр өсөн махсус бүлмә бармы? Шайтаным бәрһен, төкөрәм мин. Ул төкөрөп бирә. Ул шундай шаярыу, шаярыу, бик ҡыҙыҡ. Мадам Матвей, һеҙҙең юморығыҙ әлбиттә бик тә үҙенсәлекле, ләкин ни тиһәң дә Орлеандан беҙ Парижға һеҙҙең фатирығыҙҙы баһалар өсөн килгәнбеҙ. А? Нәмә тинегеҙ? А, эйе, эйе. Улар өйҙә юҡ, юҡ, өйҙә юҡ. Ул ҡаңғырау ғына түгел буғай, әҙерәк. Ғәфү итегеҙ, һеҙ нимә? Юғары гына, һеҙ нимә? Мин был Мине бөтөнләй ҙә ахмаҡ тип уйламағыҙ, йәме? Былай ғына. Минең уң ҡолағым ишетмәй әле. Уң ҡолағым бик яҡшы ишетә. Әммә кәзә унан һеҙҙең яҡҡа. Минең менән һаҡ булығыҙ. Был шундай ҡыҙыҡ, шулай бит, Тереза? Эйе, эйе, был иҫ китмәле ҡыҙыҡ. Беҙ фатирҙы ҡарай алабыҙмы, юҡмы? Был һеҙҙең ваҡытығыҙҙы ни бары 5 кенә минут алыр был эш. Аңлайһыңмы? 5 кенә минут. Ул әйтеп торам бит инде мин һеҙгә. Улар өйҙә юҡ. Аңлашылды, яҡшы. Иҫ киткес фатир. Шулай бит, Тереза? Эйе, эйе. Иҫ киткес фатир. Беҙгә нәҡ ошондай кәрәк ине, эйеме? Был йоҡо бүлмәһе. Юҡ, был бәҙрәф. Ҡарарға мөмкин. Юҡ, ярамай, был бәҙрәф. Ҡарарға ярамай, был бәҙрәф. Бәҙрәф, бәҙрәф, бәҙрәф. Мин бит һеҙҙең өйөгөҙгә Орлеанға барып мин бәҙрәф тикшереп йөрөмәйем. Һеҙ ҙә минең өйөмдә бәҙрәф ҡарап йөрөмәгеҙ, ултырағыҙ, шул бәҙрәф. Так, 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 бында бөтәһе лә улай ябай ғына түгел икән. Бына нимә, мадам Афель? Һеҙ фатирығыҙҙы һатырға теләйһегеҙме әллә юҡмы? Фатир, фатир тип минең башымды ҡатырмағыҙ, йәме. Бит бында фатир һатып хаҡҡа барыр өсөн килмәгән. Бит бында минең иремде үлтерер өсөн килдем. Нимә һөйләйһегеҙ? Мин бер кемде лә үлтерергә йыйынмайым. Бигерәк тә һеҙҙең ирегеҙҙе, сөнки мин һеҙҙең ирегеҙҙе ғөмүмән белмәйем. Бәлки белмәйһегеҙ ҙә. Ләкин бына һеҙҙең ҡатынығыҙ ул белә, Бына шуға түҙә алмайынса яңынан минең ишегемде бәреп килгәндә. Ә ни өсөн тип һорайһың? Ни өсөн? Мадам, зинһар тынысланығыҙ. Беҙ һеҙҙең фатирығыҙҙы, һеҙҙең фатирығыҙҙы һатып алырға теләйбеҙ. Шуның өсөн шулай бит кәрәк. Беҙ бер кемде лә үлтерергә йыйынмайбыҙ. Үҙегеҙҙең енәйәттәшегеҙ менән ҡан төҫләгән йәнегеҙҙе минең иремде үлтереп тынысландырыр өсөн килгән. Нимә һөйләйһегеҙ? Нимә? Нимә һөйләйһең? Әлбиттә, әлбиттә, һеҙҙең йәш айырмаһын иҫәпкә алғанда, һеҙҙең ҡатынығыҙ сиктән йәшерәк төҫлө аңлашыла, әлбиттә. Минең ҡатыным йәшерәк сиктән? Ҡайҙан белә ул? Мин аңлайым. Аңлайым, тынысланыгыҙ. Һеҙҙең генә ошолай ир-ат булараҡ ҡурҡынысҡа ҡалып, көнләшеүҙән ярһыуығыҙҙы аңлайым. Ләкин бына кеше үлтерергә йыйыныуығыҙҙы бер ҡасан да бер нисек тә аңламаясаҡмын һәм ғәфү итмәйәсәкмен. Ярай әле һеҙҙең бәхетегеҙ бар. Нимә тураһында һеҙ? Туғандарса ярҙам нимә икәнен беләм. Ҡарағыҙ, мадам, беҙ бер ниндәй ҙә туғандарса ярҙам белмәйбеҙ. Бигерәк тә һеҙҙең ирегеҙҙе. Һеҙ ысынлап та фатирҙы һатырға теләйһегеҙ икән, беҙгә шылтыратығыҙ, беҙ үҙегеҙҙе яҡшыраҡ тоя башлағас, яңынан килербеҙ. Эштән эштәр. Ярай, һау булып тороғоҙ. Ҡурҡмағыҙ! Туғандарса ярҙам ниндәй ҙә булһа секта түгел. Аңлайһығыҙмы? Туғандарса ярҙам секта түгел. Мадам, зинһар, ебәрегеҙ. Ебәрегеҙ уны, ебәрегеҙ. Туғандарса ярҙам ойошмаһы ирекле ағзаларҙан торған ассоциация. Ағзалыҡ соңғы нибары чиктән Ҡарағыҙ, мадам, Туғандарса ярҙам ойошмаһының ағзаһына әйләнә. Мадам, зинһар, миңә ундай әкиәтте һөйләмәгеҙ, мин ул турала бик күп ишеткәнем бар. Беҙ ғөмүмән беҙ был нәмә беҙҙе ҡыҙыҡһындырмай. Нисек инде ҡыҙыҡһындырмай? Үҙ бит ярҙамға мохтаждар тураһында. Ә ниңә улар башҡа кешеләр кеүек эшләмәйҙәр? Ҡайҙан алалар? Сөнки уларҙың эш урындары юҡ. Аңлайһығыҙмы? Юҡ уларҙың эш Зинһар, урындары. пиджагымды ебәрегеҙ. Минең ирем мин етеш йәшәһен өсөн ғүмер буйы эшләне. Мадам, зинһар, минең пиджагымды ебәрегеҙ. Ебәрегеҙ уны. Юҡ, туғандарса ярҙам ойошмаһы тураһында тағы ла. Ебәрегеҙ минең пиджагымды. Һеҙ минең иремә бәйләнеүегеҙҙе туҡтата алаһығыҙмы, юҡмы? Был һеҙҙең ирегеҙме? Әлбиттә, был минең ирем. Юк, был ишетмәне буғай. Был минең ҡатыным! Был минең ҡатыным! Минең ирем, минең ирем Хью Труабаль. Тимәк, һеҙ Рожа түгел. Һеҙ Катринның ире түгелме? Мин Терезаның ире, ишетәһегеҙме? Мин Терезаның ире! Тереза нисек кенә аңламайым. Тереза Труабаль, мин Хью Труабаль. Беҙ ирле ҡатынлы, аңлайһығыҙмы? Беҙ ирле ҡатынлы. Ишетәһегеҙме? Тереза һәм Хью, Хью һәм Тереза. Эйе, мин уның Тереза Труабаль был хужабикә. Ул әле өйҙә эшһеҙ ултыра. Ә мин Хью Труабаль врач стоматолог. Әлеге мәлдә хаҡлы ялдамын. Луара департаментының стоматологтар ассоциациясының советы. Ватанға күрһәткән хеҙмәт өсөн ордены кавалеры. ФС ОГК, йәғни Фортесан гандбол клубының вице-президенты. Беҙ милли беренселектә ярым финалға сыҡтыҡ. Кубок өсөн Гамбарделлала уйындарҙа ҡатнаштыҡ. О, о, йәғни Орлеан һауа осоусылар клубының вице-президенты. Беҙ әле күптән түгел генә кейәүгә сыҡҡан Эдуард Фәлебер Венерияға кейәүгә сыҡҡан ҡыҙыбыҙ Флоренсҡа фатир һатып алыу теләге менән Орлеандан Парижға махсус рәүештә килдек. Әлегә етеп торабыҙ бит. Ғәфү итегеҙ, яңылышлыҡ килеп сыҡҡан. Ғәфү итегеҙ мине, зинһар. Месье Тру. Аббай. Нәҡ шулай, месье Тру. Фатирығыҙҙы. Фатирығыҙҙы тимәк һеҙ һатаһығыҙ. Фатирҙы? Әлбиттә, рәхим итегеҙ. Тимәк, беҙ һеҙҙең фатирығыҙҙы ҡарай алабыҙ. Әлбиттә, рәхим итегеҙ, ҡарағыҙ. Шаҡыйҙар, кемдер килгән буғай. Шаҡыйҙар, кемдер килгән буғай. Мадемуазель, миңә һеҙ ишекте асмайһығыҙ, нимә көтәһегеҙ? Зинһар, асығыҙ. Ишекте асылды, мин һеҙҙән ҡарайым. Ул һаңғырау ғына түгел, ишекте лә аса белмәй. Бер генә минут. On a connu les colonies, l'anthropophage. Да, в общем, потом с награждение хотя я особо не вижу, что тут. Тимәк, һеҙ фатирығыҙҙы ысынлап та һатаһығыҙ. Рәхим итегеҙ. Тимәк, беҙ уны ҡарай алабыҙ. Әлбиттә, ҡарағыҙ. Кемдер килгән буғай. Кемдер килгән? Шаҡыйҙар. Ишекте асылды, мин һеҙҙән ҡарайым. Бына ишекте асалар. Ул һаңғырау ғына түгел, ишекте лә аса белмәй. Хәҙер, хәҙер. Бер генә минут. On a connu les colonies, l'anthropophage, l'économie, la félonie, la traite esclave, la dette de Catherine, les plus agents. Һин! Йоҡлайһыңмы минең ҡатыным менән? Теймәгеҙ уға! Йәйҙеңме минең ҡошсоғом? Һәм минең пиджагымды йыртағыҙ, ебәрегеҙ. Һеҙгә оят түгелме? Ошо йәштә йәп-йәш ҡыҙҙар менән йоҡлап йөрөргә оят түгелме? Пиджагымды ебәрегеҙ. Пиджагымды ебәрегеҙ. Я Алла, килеп ҡаптым. Һәм кем булаһығыҙ? Мине ғөмүмән белмәйем. Мин Рожа. Рожа Богозавлежевич. Барып еттемме? Ә хәҙер мин һиңә бубу эшләйем. Хәҙер һин йырлайсаҡһың. Әлбиттә, уның тауышы менән түгел. Месье! Месье! Зинһар! Аңлатығыҙ, эшләйем. Мин бер ни ҙә аңламайым. Тимәк, һин Катрин Богозавлежевичтың кем икәнен белмәйһең. Месье, ант итеп әйтәм. Мин бер ниндәй ҙә Катринды белмәйем. Бигерәк тә Катрин Богозавлевич. Богозавлежевич. Катрин, Кати, минең ҡатыным. Әҙәм, әҙәм аҡтығы. Минең Катин урланы. Ебәрегеҙ уны! Ебәрегеҙ уға! Күреп тораһығыҙ, минең ирем бер ниндәй ҙә Катрин Богославлевичты белмәй. Беҙҙең ҡарсыҡ һинән һорамайҙар. Ҡабатлайым. Богославлежевич бергә. Богославлежевич китте. Карт ишә. Ыштаныңа шар ебәреп тә өлгөрҙөң, а? Алмай тор. Хәҙер һинең өсөн иң мөһиме урындың биҙә түгел, иң кемендә иҫбат итер ваҡыт килеп етте. Мине ҡарап тораһығыҙ. Месье, месье. Нимәләр кәрәк эшләйҙә? Бер ни ҙә түгел, бөтәһе лә иҫ киткес һәйбәт. Шаландығын иҫкәртеп ҡуям. Кем дә кем алданыса, шунда уҡ тештәре ҡойоласаҡ. Мине борсомауығыҙ хәйерлерәк. Беҙ сауабымы ихтимал. Бөтәһе лә яҡшы буласаҡ. Бөтәһе лә иҫ киткес шәп яҡшы буласаҡ. Был һинең ирең? Әлбиттә, тап шулай минең ирем. Әһә, әһә. Юҡ. Юҡ. Улайһа башҡа ҡатындарға ҡуйыҡтың аңлашыла. Сөнки һинең ҡатының менән минең ҡатыным араһындағы айырма күренеп тора. Етте! Мин башҡаса түҙеп тора алмайым. Мин полиция! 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 Бер юлы тиҙ ярҙам һәм ерләү командаһын да саҡыр. Сөнки бында хәҙер ҡан типкән буласаҡ. Һәм беҙ унда рәхәтләнеп киләсәкбеҙ. Миңә ҡыйын була башланы. Хәҙер йөрәгем туҡтай. Миңә һөйләйем, был бит аҡылға һыймаҫлыҡ. Минең ирем бер ниндәй ҙә һинең Богославия. Ғәфү итегеҙ, Богославлежевич. Богославлежевич. Белмәй, белмәй. Әллә ул быны минән йәшереп йөрөттө микән? Әлбиттә йәшергән. Шулай һин генә түгел. Бобо. Бобо, нимә тора? Бында. Юҡ! Мин белергә теләйем, кем ул Катрин Богозов? Левшевич, Богославлежевич. Мин был мсьеның ҡатыны. Кем ул, а? Сен мин ниндәй ҙә Катрин Богославлежевичты белмәйем. Юҡса мин уны бөтә тиҙҙән буяп бөтөрөргә Миңә ҡыҙымдың һаулығы менән ант итеп әйтәм, мин бер ниндәй ҙә Катринды белмәйем. Улар бит һөйәркә миңә нимәгә кәрәк? Һөйәркә тотор өсөн күпме аҡса кәрәк? Улар бит инде минең йәшем дә күптән уҙған. Үҙең беләһең дә инде, Катрин. Мин унан ҡурҡам. Тынысланығыҙ китте! Месье, был месье һеҙҙең ҡатынығыҙҙы белмәй. Сөнки ул Орлеандан бында ошо фатирҙы һатып алыр өсөн килгән. Һин аңламайһыңмы? Әлбиттә аңламайым. Был ысынлап та мадам һәм месье Труабаль. Улар Орлеандан бында ошо фатирҙы һатып алыр өсөн килгәнһегеҙ. Мин Рома! Рейне Рома! Хужабикә өйҙә ултыра. Ә мин Рома врачта. Улар департаментының стоматологтар ассоциациясы Ватанға көрәшкән 16 кавалеры артисты. Ana milli birincilikte yarı final kaldı. Kubok üstün. Миңә шуларҙы алдан һөйләй алманығыҙмы? Месье, месье, Трудовай. Трудовай, түгел, Трудовай. Ә һеҙ кем булаһығыҙ? Мин үҙемде үҙем ҡулда тота алмайым, аңлайһың? Мин ҡулда Аңлайым, аңлайым, ләкин минең йөрәгемдә аппарат хәҙер һүндерәсәк. Йөрәгемдә аппарат. Аппарат мине кисерегеҙ. Беләһеңме, мин үҙемдең ғәйебемде аҡлаясаҡмын. Нисек икәнен дә беләм. Әйе, бына минең визитный карточкам һеҙгә. Мин автомобилдәр менән һатыу итәм. Казна бульварында крышаларында булһалыр, миңә мотлаҡ инегеҙ, йәме? Миңә мотлаҡ инегеҙ. Ике аяғымдың береһен дә тотмайым. Миңә нисек тә була, армиянға тере килеш ҡайтып етәм. Ҡабул ителмәгән. Мин һеҙгә, мин һеҙгә бында ҙур ташлама. Быйылғы кәрәк, быйылғы кәрәк, быйылғы кәрәк. Беҙҙең үҙебеҙҙең Citroen бар. Нәмә ул Citroen, нәмә ул Citroen? Мин һеҙгә BMW ул супер машина. Аңлайһың? Пинжагымды йыртам, пинжагымды йыртам. Машина. Беләһеңме, юҡ, юҡ, мин һеҙгә бөтөнләй еттем. Ой, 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 ой. Нәмә ул француз машина? Нәмә ул апрекай һалдама? Аңлайһыңмы? Китегеҙ әле, китегеҙ әле бына. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ әле. Месье Трудоба, говорим, мой пиджак. Атып алырмын. Месье Трудоба. Трудоба, сука. Трудоба. Трудоба, мине, мине, хәтендә ҡалдырыу, шул тиклем ҡыйын бар. Бына һиңә мине богозабликиш, богославич, сука. Богозаближич. Төкөрәм минең фамилияңа, минең исемә төкөрәм, минең үҙеңә төкөрәм, минең фамилияңа төкөрәм, минең исемә төкөрәм, минең фатирға төкөрәм. Әйҙә, үҙебеҙҙең армияныбыҙға ҡайтайыҡ. Ҡотосҡос! Ниндәй әҙәпһеҙлек, тәрбиәһеҙлек, Ольга! Ҡотосҡос, о, килмешәк! Йәки счет ебәрермен. Педрила! Нисек һеҙ шулай сығам һәм сабырлы беләһегеҙ? Ни әйтһәң дә һеҙҙең ирегеҙ һеҙгә хыянат иткән. Уныһы әлбиттә шулай. Ләкин бына әгәр ҙә ҡышҡы һалҡындарҙа туңып үлгәндәр менән сағыштырғанда, был әллә ни мөһим түгел. Бөтөнләй башҡа хәл. Хәҙер мин үҙемдең Катрин хәҙер нимә эшләрмен? Беләһеңме? Ул минең өсөн йәшәү мәғәнәһе. Кати, Катрин, Кати. Юҡ! Уны онотоп була тиме ни? Ул бит Кати. Минең йондоҙом. Хәҙер мин һеҙгә бөтәһен аңлатам. Бынан ары проблема һеҙҙеке хәҙер проблема беҙҙә. Шундай изге күңелле мадам Алфей. Ха, миңә Марион тип кенә эндәшә ине. Марион. Марион. Уларҙың беҙҙең менән шулай мөғәләмә итергә ни хаҡтары бар? Әлбиттә юҡ. Һеҙ уҡығыҙ, уҡығыҙ. Беләһеңме, мин үҙем уға бер тапҡыр ҙа хыянат иткәнем булманы. Бик яҡшы. Һеҙ уҡығыҙ, уҡығыҙ. Уҡыйым, уҡыйым. Ну, дуҫтарым менән фәхишәләргә барған саҡта бер-ике тапҡыр булды инде был хәл. Ул бит мөхәббәт түгел. Иҫәпкә инмәй, шулай бит. Әлбиттә иҫәпкә инмәй. Ә һеҙ уҡығыҙ, бына ошоно уҡығыҙ. Уҡыйым, уҡыйым, уҡыйым. Мин уның өсөн нимәләр генә эшләмәнем. Ниңә ул минең менән шулай? Һеҙ уны үҙегеҙгә ҡалдырырға итәһегеҙ инде. Яҡшы, улайһа мин һеҙгә хәҙер расписка яҙам. Беләһегеҙме? Әйҙәгеҙ. Һеҙҙән һикән франк. Улар йәшеренеп күңел асып ята. Һәм ниңә беҙгә? Үҙ сиратыбыҙҙа күңел асып ятһаҡ, Марион. Һеҙ нисек итеп түләйһегеҙ? Чек менән әллә ҡолаҡ салатамы, Рожа? Марион. Беләһеңме, миңә һеҙҙең кеүек ҡатындар күптән оҡшай. О! О! Ай, ай, күптән китте. Рожа! О! Һеҙ минең әсәйемә оҡшағанһығыҙ. Нимә? Эйе. Уның да тышҡы ҡиәфәте етди. Таш ҡыяҡ кеүек. Беләһеңме, уның эске донъяһы шундай нескә ине. Марион. Я Хоҙай, Рожа, әсәйегеҙ хаҡына тынысланығыҙ, мине ебәрегеҙ, Рожа. Марион. Рожа. Һеҙгә мин аңламаҫмын. Ҡот осҡос. Үҙегеҙҙе ысҡындырығыҙ. Я Һеҙгә мин менә шул тиклем рәхәт буласаҡ, һеҙгә шул тиклем йыуатасаҡмын. Мине йыуатыуығыҙ миңә кәрәкмәй. Я Хоҙай, Рожа, Минең әле күп итектәрем тикләйһең бар. Тавышыгыз шундай көсле. Түгел юк. Гафу итегез, Рожа, ничектер бер ялгыш килеп чыкты. Ләкин бит аңа үзегез гаепле. Юк, гафу итегез, мадам Матвей. Теләһә нәмәләр һөйләп ташладым, үзем дә аңламый калдым. Беләһеңме, ләкин барыһына да һеҙҙең ирегеҙ гаепле, мадам Матвей. Әйе шул. Әйе шул. Ирем гаепле, һичшикһеҙ ирем. Мине бер үҙемде ҡалдырып бында ҡайҙалыр шылға. Ирем шарапы. Шулай шул, шулай шул. Ул бит ҡурҡа. Ҡурҡа. Шуның өсөн ул бынан тайған. Тайған шул, тайған. Тайған. Ул әйтә, мин, мин бит бында ирем бында шөғөлләнә. Ҡайҙа, һеҙҙең проблема минең проблема. Минең үҙемдең проблемаларым юҡ. Әллә ҡасан әйләнеп ҡайтырға ваҡыт ине. Ит түгел, ә күсеккән тауыҡ. Дөрөҫ. Һеҙ уны белмәйһегеҙ, белмәйһегеҙ. Шундай ул. Йә, шуның өсөн ул бынан тайған. Бер ҡайҙа ул бынан тайманы? Ниңә таймаған? Юҡ, тайды бит ул. Әле генә әйттегеҙ, ул бер ҡайҙа ла таймаған тип. Ҡуйҙа, юҡ, алай, Роза, тыныслан, зинһар. Һеҙ баяғы хәлде ҡабатлай тыныслан. Һеҙ бик тиҙ ярһыусан. Әле генә әйттегеҙ, ул ҡайҙа ла таймаған. Юҡ, Хоҙай, ул тайды, Роза, тайды. Ул таймай юҡ. Мин танауым сиҙәм. Әйткәндәй, был бүлмәлә ул бөтөнләй юҡ. Аңлашылды. Барыһы ла аңлашылды. Һеҙ миңә ышанаһығыҙмы? Йә Хоҙай, бына шул килеш һеҙ миңә нығыраҡ оҡшайһығыҙ. Эйе, хәҙер мин һиңә бөтәһен дә аңлатам. Йә Хоҙай, танылам, йә Хоҙай. Бик тә уҡыйым, мадам. Жорж, был һеҙме? Өнөңдө таһыям. Беҙ шуны итеп килештерәбеҙ. Мадам, хәҙер барыһын да аңлатып бирәм. Менән шулай килештерҙек. Бөтәһен дә Сығып китегеҙ тим. Хоҙайым, сығып китегеҙ. Хәҙер үк. Мине ҡатыным ташлап китте. Шуның өсөн минең башым ҡатты. Ул һеҙҙең проблема. Беҙҙеке түгел. Хәҙер үк сығып китегеҙ. Бына минең визитный карточкам. Мин әлеге ваҡытта супер лимузиндарға супер ташлама яһайым. Алығыҙ, алығыҙ. Төкөрҙөм мин уға, минең барыбер танытмаҫ мин. Хәҙер үк сығып китегеҙ. Юҡ, һеҙ бер нәмә лә аңламайһығыҙ. Улайһа мин һеҙҙең һеңлегеҙгә тәҡдим итәм. Миллион Рәхмәт, миңә апайымдың мопеды лайыҡ. Апаҡайым, бәлки полицияға шылтыратыу кәрәкмәҫтер? Кәрәк, кәрәк, кәрәк. Апаҡайым, минең полицияға шылтыратыу кәрәк. Сөнки бит хәҙер беҙгә протоколдар төҙөп, документтар күрһәтеп бер Бәлки һин хаҡлы ла. Әйе, һин хаҡлы, туғанҡайым. Бәлки беҙ уны ғәфү итербеҙ. Һуңғы тапҡыр. Рәхмәт. Ә шундай изге күңелле. Рожа, хәҙер һеҙ ҡайтһағыҙ ҙа була. Эйе. Мине ҡатыным ташлап китте. Ҡайтһам унда бөтә нәмә. Кати. Кати. Я, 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 тынысланығыҙ. Инде ҙур үҫкән малай. Тынысланығыҙ. Ваҡыт үтеү менән барыһын да онотолор. Әйе, был ваҡиға бар да онотолор. Әйе, тынысланығыҙ. Уны онотоп була тейме? Һеҙ бер нәмә лә аңламайһығыҙ. Һеҙҙең һеңлегеҙҙең ире минең ҡатынымдың һөйәге. Нимә? Жорждың һөйәркәһе бармы ни? Я Хоҙайым, я Хоҙайым. Майор, миңә күпме тапҡыр әйтте, күпме тапҡыр әйтте миңә Париж. Ул бит хатта уның туй көнөндә миңә бәйләнгән. Жорж, Тынысланығыҙ. Ҙур үткән һәйбәт, әйе. Әле алда әле, әйе. Барығыҙ, барығыҙ. Ҡабат бында килмәгеҙ. Әйе. Алыҫ-алыҫ ярҙарға, әйе, әле аяғы баҫмаған утрауҙарға, ырыуҙарға табан юл тотоғоҙ. Барығыҙ һәм ҡабат килмәгеҙ. Барығыҙ. Ҡабат. Рәхмәт. Рәхмәт. Беләһегеҙме? Һеҙҙең менән һөйләшкәндән һуң миңә шул тиклем рәхәт булып ҡалды. Рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт инде. Һау булығыҙ инде. Рожа, һеҙҙең хәлегеҙ бөтәһе лә яҡшымы? Яҡшы. Иҫ киткес яҡшы. Беләһеңме, мин хәҙер туп-тура өйгә ҡайтам. Ҡайтам да, күҙемгә инәм дә газды асам. Бөтәһе яҡшы. Иҫ киткес яҡшы. Юҡ, мәштәргә инмәйһегеҙ бит. Ул бит һиңә әйтеп тора, хәле яҡшы, тимәк яҡшы. Иҫ киткес яҡшы. Юҡ, юҡ. Мин өйгә ҡайтмайым. Мин хәҙер туп-тура метроға төшәм дә поезд аҫтына ташланам. Әйе, әйе, нәҡ шулай эшләгеҙ. Әйтеп торам, уның хәле бик шәптән түгел ти. Шәптән түгел. Ул бит һиңә әйтеп тора, хәле иҫ киткес шәп. Иҫ киткес шәп, беләһеңме, иҫ киткес шәп. Юҡ инде. Уны бында ҡол килеш сығарып ебәрергә ярамай. Мин бит күреп торам уның хәле насар икәнен. Ни өсөн һуң? Ул бит һиңә әйтеп тора, уның хәле иҫ киткес шәп ти. Ләкин вагон аҫтына ташлауҙан башҡа был хәлде, был хәлдән сығыу юлын табып була. Әлбиттә, әйтәйек, мәҫәлән, Эйфел башняһынан һикерһен. Хатасыз. Әгәр ҙә был месье донъя менән хушлашырға ҡарар иткән икән, тимәк, ул һин уға бер нисек тә ярҙам итә алмаҫһың, бер нисек тә аңламаның. Я Хоҙай. Рожа. Ә ниңә һуң беҙгә? Бына эргәлә генә торған сиркәүгә бармаҫҡа. Туғандар Саяжан ойошмаһы һәр шәмбе һәр йылда үҙенең байрамын үткәрә. Һеҙ туп-тура шунда барығыҙ. Эйе, унда беләһегеҙме, төрлө бүләктәр була, музыка яңғырай. Рәхәтләнеп күңел асып. Шулай бит. Шәп фекер, әйе, иҫ киткес. Техно, диско, мама, бейеп, ашап, эсеп, донъяны Ә нигә шәмбене көтөп тора? Хәҙер үк китһен. Ләкин беҙҙең байрамда шәмбе хәҙер түгел. Бөгөн дүшәмбе. Шәмбегә тиклем уның 100 тапҡыр табутҡа ятыу мөмкинлеге бар. Шуға күрә хәҙер үк китһен. Хәҙер мин һеҙгә бөтәһен дә аңлатам. Беҙҙең байрам шәмбе көнө, шәмбе көнө. Бер кеше өсөн уны дүшәмбегә күсереп булмай. Шәмбе. Шәмбегә тиклем көтөргә кәрәкмәй уға. Парижда дискотекалар күп, туп-тура шунда китһен. Юҡ, ләкин улар бит әле бөтәһе лә бикле. Кем Кем сәй һәм бейеү ярата, улар өсөн кафе һәр ваҡытта асыҡ. Юҡ. Кемдә? Минең башымда бер фекер тыуҙы. Ә ни өсөн беҙгә бер ҡайҙа ла сыҡмайынса ғына бында ҡалмаҫҡа? Сөнки был бик насар. Бында барыһы ла бар. Ә? Музыка ла, ҡыҙҙар ҙа. Беләһеңме, мин бейегән саҡта барыһын да онотам. Шуныһы ла бар бит әле. Мин ҡунаҡ итеп алырмын. Кемде? Жорж Атфиева. Here she comes. Dance the samba, so dance the samba. Bye, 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 bye. Dance the samba, dance the samba. Bye, bye, bye. room tonight, so I will have to stay right here with Here she comes! Go. Бик кыстыра. түгел. Башҡаса монда мосье юҡ. Ах, ниндәй сюрприз. Тик Морис Ляппая ғына бар, ике П менән. Ә хәҙер ҡолағығыҙҙы тырпайтып нимә, минең нәмә әйтеремде иғтибар менән тыңлағыҙ. Жорж башҡаса һеҙҙең ҡатынығыҙҙы ла, үҙенекен дә яратмай. Жорж ғөмүмән башҡа ҡатын-ҡыҙҙарҙы яратмай. Беләһегеҙме ни өсөн? Йә Хоҙай! Сөнки ул мине Морис Ляппенде ике П менән ярата. Я, һиңә минең йөҙөм нисек, бик үк ирәнгес һәм сикәнес түгелме? Иҫ-киткес ҡәҙерлем. Һин был месье менән күптәнме? Ай, Катрина, нишләтә? Унда шулай килеп сыҡты. Нәмәне үҙгәртеп булмай. Жорж, һинең ҡатының барыһын да белә ине. Ай, ай, белә ине. Шуға күрә лә әйткәндәй ул больницаға эләктерә инде. Ҡотосҡос күҙ алдына ла килтереү. Әле генә мин уның менән ошонда икәүләшеп. Икәүләп? Нимә икәүләп? Барыһын да һөйләп бир, Роже. Роже, барыһын да һөйләп бир. Катрина, былай бер нәмә лә булманы. Һин бит мине беләһең, Катрина. Беләм дә ул. Әммә уның өгөтләүенә мин ризалашманым. Әйе, китәйем. Һин нисек шундайға әйләндең? Әйләнгән, әйләнгән инде, беҙҙең унда ни эшебеҙ? Әйҙә, китәйем. Миңә был хаҡта әйтһәң ни була ине? О, был бик еңелдән түгел. Артыҡ төрттөрмә, Катрина. Нисек килеп сыҡты ул, Роже? Юҡ инде, юҡ. Минең белергә тулы хоҡуғым бар. Мин уның һөйәркәһе 2 йыл буйы булдым. Уның менән 2 йыл! Эй, нисек еттең был хәлгә? Ай, һин бының нисек башланғанын белергә теләйһең. Яҡшы, яҡшы. Бына хәҙер Морис һиңә барыһын да һөйләп бирә. Ә, юҡ, Жорж, һин үҙең генә һөйлә, һинең яҡшыраҡ килеп сыға. Был хәл, был хәл, был хәл, был хәл почтала булды. Әйе, почтала булды. Морис да почтальон булып эшләй. Мин унда бандероль алырға барғайным, әйе. Бына Морис сорап тора. Морис бына төшкә тиклем генә эшләй. Әллә минең төшкә тиклем бармы? Төштән һуң барған булһам. Месьеның ике ирҙең мөхәббәте шул тиклем шаҡҡатырамы? Әйе, месье. Был ғәҙәти күренеш түгел. Һеҙҙең өсөн дуҫтарығыҙ менән фәхишәләргә барыу шул инде ғәҙәти күренеш, шулаймы? Ә ниңә миңә фәхишәләр? Минең өйөмдә лә бөтә нәмә лә бар. Я, я, Роше, уңайһыҙланмағыҙ. Һеҙ бит бер кемгә лә бер ниндәй ҙә насарлыҡ эшләмәгәнһегеҙ. Әгәр ҙә был һеҙгә оҡшай икән, бөтәһе лә һеҙҙең ҡарамағыҙҙа. Мин бит һеҙҙе ғәйепләмәйем. Ләкин һеҙ ҙә мине Жоржты яратыуым өсөн ғәйепләмәгеҙ. Был донъяла әҙәм балаһының ни эшләргә, нәмә эшләргә теләй, ул уның хоҡуғы. Был хоҡуҡты хөрмәт итеү кәрәк. Бына ҡарағыҙ, әгәр ҙә мин ҡулымды Жоржҡа һалып, уның яурынынан һыйпаһам, был уға оҡшай. Шулай бит, Жорж? Һәм уны ҡасан тотаҡлағанда ла уға оҡшай. Шулай бит, Жорж? Шулай бит? Ә миңә уңайһыҙланаһың, Жорж. Һин бит уны яратаһың. Ниңә уны үбеп алмаҫҡа, ә? Ниңә хәҙер үк бүлек? Ниңә ашығырға? Йә, беҙ көтәбеҙ, Роже. Беҙ көтәбеҙ. Катрина, беҙ уларҙы ҡаушатабыҙ. Ә ниңә ҡыланырға ғашиҡтар үбешергә тейеш бына? Беҙгә ҡарағыҙ, Роже. Катрина. Роже! Ҡылған хаталарым өсөн ғәфү ит. Мин һине яратам. Ә нишләп әле һин миңә үбешергә ташландың? Минең монда бер гаебем дә юк, улар гаепле. Улар гаепле. Әйе. Мин бит һеҙҙе ҡотҡарыр өсөн шулай эшләнем. Мин күҙемдә Катринның Рожаны үпкәнен, мин дә шулай эшләргә булдым. Һеҙҙе ҡотҡарыр өсөн. Ярай, рәхмәт. Сөнки Морис өсөн туғандарым ярҙам. Мин бит һеҙҙе ҡотҡарҙым. Шулай бит. Бына хәҙер күрһәтәм нисек итеп эшләгәнемде. Морис, ярай. Әле ҡотҡарғанда һеҙ бер ҙә улай тимәне. Ярай. Шулай бит? Ой. Юҡ, бер ҙә улай тимәне. Был күлдәктәрҙе шулай тура килгәнгә генә кейҙек. Ләкин беҙҙең арала бер ни ҙә булманы. Юҡ. Аңлайһыңмы? Нәмә? Һа, эйе. 1901 йылдағы йәмғиәткә файҙалы ойошмалар законы нигеҙендә барлыҡҡа килде. Жорж, Жорж, мин Жорж, бөтәһен дә күҙ алдына килтерә инем, Жорж. Тик һинең миңә ир кеше менән хыянат итеүең, Жорж. Был һиңә, Жорж, бик ҡиммәткә төшәсәк. Инәмә, мин һине судтан судҡа йөрөтәсәкмен, Жорж. Юҡ, мин һиңә Америкалағы атайымдың адвокаттарын эшләтәсәкмен. Ха! Улар һинең бер тере әйбереңде ереңдә лә ҡалдырмаясаҡтар, Жорж. Улар һине тереләй күмәсәктәр. Сөнки мин һин түләй алмаҫлыҡ бик ҙур алименттар талап иткәнем өсөн, Жорж. Борсолмағыҙ, Жорж. Беҙҙең туғандарса ярҙам ойошмаһында бына тигән адвокаттар бар. Мин бит һеҙгә ярҙам итергә теләгәйнем. Ярҙам иттең, аңра. Жорж, тотоғоҙ. Был туғандарса ярҙамға. Рәхмәт. Мин унда Жорж менән икегеҙгә бер-ике күлдәк тә һалдым. Һәм селтәрле ойоҡтар менән боа. Хәҙер ул кейһен инде шуларҙы һәм туп-тура фәхеш юлына. Марион, һин бит беҙ бер-беребеҙҙе ярата инек. Һиңә беҙгә ҡаламай инде. Беҙ яҡшы инек. Жорж, бер был юлы мин һиңә күрмәгәнен күрһәтәсәкмен, Жорж. Һинең башың Стамбулдағы төрмәлә серейәсәк, Жорж. Ә ни өсөн Стамбулда? Стамбулда. Сөнки мин һинең нәҡ шунда эләгеүеңде һораясаҡмын, Жорж, әйе. Һинең унда бер генә лә минут ҡатынлы булмаясаҡ. О, һинең күрәсәктәрең алда әле, Жорж. Быны инде мин һиңә вәғәҙә итә алам. Жорж. Мин Стамбулға барғым килмәй. Стамбулға барғым килмәй, минең яҡынайым. Борсолмағыҙ, Жорж. Стамбулда беҙҙең бынаны тигән активист бар. Сәлтерәп кенә китһен активист. яратмайым инде. Мария, туҡтағыҙ. Һеҙ мине бындай хәлдә ҡалдырмаҫһығыҙ бит инде. Беләһегеҙ, минең бит әле күп итеп кейем-һалым яраҡтарын йыуырға кәрәк. Һеҙҙең был мажаралы фатирығыҙға килеп эләккәс, мин бер аҙ һуңланым да инде. Һеҙҙең кейем-һалымығыҙға төкөрөр инем. Һеҙ минең үлем хәлемдә икәнемде күрмәйһегеҙме ни? Мин бит һеҙҙән бер нәмә лә һорамайым. Ни бары тик минең хәлемә инеүегеҙҙе генә үтенәм. Ярҙам ҡулы, шайтан алғыры. Ярҙам ҡулы. Мин бая һеҙгә ярҙам ҡулын һуҙған инем дә. Ләкин бит һеҙ үҙегеҙ мине аңыра тинегеҙ. Марис, Марис. Һеҙ мине ғәфү итегеҙ, зинһар, Марис. Мин үҙем дә нимә һөйләгәнемде белмәйем. Һеҙ мине ғәфү итегеҙ, йәме? Беҙ бит хәҙер дуҫтар, ә, Марис? Ни тиһәң дә, мин бит хәҙер һеҙҙең туғандарса ярҙам ойошмаһының ағзаһы, ә? Әйҙәгеҙ, бер генә минутҡа ултырайыҡ, ә? Һеҙ эсергә теләйһегеҙ? Юҡ, мин эсмәйем. Әйҙәгеҙ, вискиға һығылған лимон, ултырған һығылған. Шуны ҡуй, ҡуй. Мин һығылған лимонды яратмайым. Һәм ғөмүмән һеҙҙең баҫайыҡ тигән шаярыуығыҙ ла көлкө түгел. Ғөмүмән миңә өй беренсе өйөп кейем-һалым йыйырға кәрәк. Нәмә, һеҙгә кейем-һалым кәрәкме? Эйе. Һа, улай булғас, алығыҙ, Марис, алығыҙ, алығыҙ. Алығыҙ, кейем-һалым кәрәк. Әгәр, әгәр. Туғандарса ярҙам ойошмаһы ғазап сигеүселәргә ҡоҙғон. Алығыҙ, йәл түгел, минең Хоҙайым. Нәмә бар, барыһын да алығыҙ. Әгәр, бына был бик сексуаль күренә. Барыһы нәмәке. Нәмәке һеҙгә оҡшай, барыһы. Бына был парикты алырға онотмағыҙ, йәме? Ул бик матур, шәп. Алығыҙ, я Хоҙайым. Ҡайҙан ғына башыма килеп төштөгөҙ, ә, бәлә. Бындай хәлгә ҡалам шул. Һеҙ генә ғәйепле. Ә, бына был туфлиларҙы алырға онотмағыҙ, йәме? Улар, улар ҙа сексуаль күренәләр. Алығыҙ. Алығыҙ, алығыҙ. Алығыҙ, килеп бында. Бер нәмәм дә ҡалмай. Алығыҙ. Нәмә һеҙгә оҡшай, барыһын да алығыҙ. Нәмә нәрсәнең икәнен? А? Уны ҡарағыҙ. Итте маракандарса нисек әҙерләйем инде улар? Я Хоҙайым. Маракандарса итте ниҙә бик ныҡ яратаһың? Итте маракандарса әҙерләүҙә һеҙ нәмә аңлайһығыҙ? Улай тимәгеҙ. Маракандарса ит минең өсөн изге. Ә һеҙ уны минең ҡатыным кеүек әҙерләй алаһығыҙмы, ә? Бына бөтә хикмәт тә шунда. Хоҙайым. Һеҙ минең бешерелгән маракандарса итте ашап ҡына ҡарағыҙ. Телегеҙҙе йотор инегеҙ шунда. Ә һеҙ уны һарыҡ итенән һәм татлы баш менән әҙерләйһегеҙ. Әлбиттә, ә унан алда ҡыҙҙырылған һыуған, миндаль, оливки, һеҙ минең оливки майында быҡтырылған виноград япраҡтарын ашап ҡарағыҙ. Һәм тағы ла берәй бокал ҡыҙыл шарап менән йотһағыҙ, теләр инегеҙ, улай тимәҫ инегеҙ. Бына нимә, хәҙер мин ошо кейемдәрҙе алып барам да һәм килеп һеҙгә бананы тигән маракандарса ит бешереп ашайым. Телегеҙҙе йоторһоғоҙ. Ә десертҡа мин һеҙгә сидибе ҡарбыстыҡына оҡшаш бал менән пончиктар әҙерләйәсәкмен. Мсье Отвей, Ни йомош? Борсоғаным өсөн ғәфү итегеҙ. Ләкин әле генә мин хатта һеҙҙең ҡатынығыҙҙы күрҙем. Кейем-һалым йыйыу буйынса ул һеҙгә мөрәжәғәт итергә ҡушты. Кейем-һалым, ниндәй кейем? Марис Ляппе! Ляппе! Ике П менән! Туғандарса ярҙам ойошмаһының ирекле ағзаһы. Һеҙ бик ваҡытһыҙ. Ce n'est qu'une chanson qu'on entend ça et là. On ne sait pas quand, on ne sait pas pourquoi. Une de ces chansons, quelques mots, un refrain. Mais le tout fait d'une chanson qu'on aime bien. Oui, ce n'est